here for the third time. ครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่จะมานี่เป็นครั้งที่3แล้ว The other night I was in Manila giving the same lecture. เมื่อวันก่อนที่เพิ่งอยู่ที่มะนิลาพูดเรื่องนี้เรื่องเดียวกันเลย You know how many audience I have? รู้ไหมครับว่ามีคนฟังกี่คน 500 people attended my lecture. Not only that, they have to pay to listen to my lecture. ไม่เพียงเท่านั้นนะครับพวกเขาต้องจ่ายตังค์เข้ามาฟังอีกต่างหาก Some members of For Life are even angry because they want to buy more tickets and For Life doesn't have tickets anymore for them to sell. ผู้จำหน่ายบางคนก็รู้สึกไม่พอใจนะครับก็อยากจะซื้อตั๋วอีกแต่บังเอิญที่นั่งมีจำกัดให้เข้ากันได้แค่นั้นเขาอยากจะได้ที่นั่งมากกว่า This is just to encourage you that hopefully next time there will be more people to attend to my lecture. นี่ก็แค่เพื่อบอกให้เรานะครับทราบว่าครั้งต่อไปที่เขาเดินทางมาอีกเนี่ยอยากให้ชวนคนกันมาเยอะๆหรือดีไม่ดีล่ะจะได้ Once again, it's my pleasure to be here and share with you my experience with For Life transfer factor. ก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ของFor Lifeกับทุกท่าน I'm a surgical oncologist and most of my patients are cancer patients. ผมเป็นศัลยแพทย์มะเร็งนะครับแล้วก็คนไข้ของผมส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ป่วยมะเร็ง So whenever I give the diagnosis of cancer, they usually tell me, why do I have cancer? ทุกครั้งที่ผมวินิจฉัยโรคและสรุปว่าเขาเป็นมะเร็งเนี่ยเขาก็มักจะมีคำถามกลับมาว่าทำไมเขาถึงเป็นมะเร็ง I'll be sharing with you the scientific facts on transfer factor and how these affect my patients. เดี๋ยวเขาก็จะแบ่งปันเรื่องข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับ transfer factor แล้วก็จะบอกว่ามันมีผลกระทบอย่างไรกับผู้ป่วยมะเร็งของเขา Anybody here who has cancer or who has relatives with cancer? มีใครในห้องนี้ที่เป็นมะเร็งหรือมีญาติพี่น้องที่เป็นมะเร็งไหมครับยกมือเลยครับยกมือสูง Probably this would benefit you most. เพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับคุณมากที่สุด Do you know why you have cancer? รู้ไหมครับว่าทำไมเราเป็นมะเร็ง What are the causes of cancer? อะไรครับเป็นสาเหตุของโรคมะเร็ง Probably the environmental factor is one. บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อม You inhale all this pollution and probably you have lung cancer. เราหายใจสิ่งสกปรกมลภาวะเหล่านี้เข้าไปแล้วก็เลยเป็นมะเร็งปอด You drink this dirty water. เราก็อาจจะบริโภคน้ำที่มีสารปน You're เปื้อน exposed to this virus. Virus can also cause cancer. เราก็อาจจะติดเชื้อไวรัสซึ่งเป็นสาเหตุของมะเร็งได้ If you're fond of fresh vegetables, too bad. They're laden with pesticides. ถ้าคุณเป็นคนชอบทานผักสดๆมันก็อาจจะเป็นข่าวที่ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่ามียาฆ่าแมลงเยอะแยะไปหมด And this gets into your system. แล้วก็ยาฆ่าแมลงสารปนเปื้อนเหล่านี้มันก็เข้าไปสู่ระบบร่างกาย If you don't have time to cook, you just open the canned goods, and these canned goods are laden with preservatives. แล้วถ้าเราไม่มีเวลาจะทำอาหารเองเราก็อาจจะทานอาหารสำเร็จรูปอาหารกระป๋องพวกนี้ซึ่งอาหารกระป๋องพวกนี้ก็เต็มไปด้วยสารกันบูดต่าง And if you just go to the fast food every day, take the burgers, these are processed foods. ๆถ้าเราไปร้านอาหารจานด่วนทั้งหลายร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆเราก็ไปบริโภคบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นแฮมเบอร์เกอร์หรือไก่ทอดซึ่งเต็มไปด้วยสารเคมีสารปนเปื้อน In Japan, the incidence of breast cancer is very low. Do you know why? ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสถิติของการเกิดมะเร็งเต้านมเนี่ยค่อนข้างต่ำรู้ไหมครับว่าเพราะอะไร Look at the diet of Japanese. They eat fresh, raw food like sushi, sashimi. นะครับดูอาหารคนญี่ปุ่นนะครับคนญี่ปุ่นมักจะทานอาหารทะเลสดๆดิบๆอย่างเช่นซูชิซาชิมิเป็นต้น That's why their incidence of breast cancer is very low. But if a Japanese lady goes to the United States and eat these burgers every day, processed food every day, the incidence of breast cancer of the Japanese lady is the same as the American women. แต่ถ้าคุณสุภาพสตรีชาวญี่ปุ่นเดินทางไปอาศัยอยู่ในอเมริกาแล้วเริ่มบริโภคอาหารเหมือนคนอเมริกันอัตราการเกิดโรคมะเร็งของสตรีญี่ปุ่นคนนั้นก็จะสูงเท่ากับสตรีอเมริกัน These are all carcinogens, meaning cancer-forming agents. พวกนี้เรียกว่าคาสิโนเจนหรือเรียกที่เรารู้จักกันในนามว่าสารก่อมะเร็งนั่นเอง Just imagine the burgers, the dirty water that gets into your body. These are toxins or carcinogen. ลองนึกนะครับพวกเบอร์เกอร์พวกอาหารที่มีสารปนเปื้อนเข้าไปในร่างกายเราซึ่งมีสารก่อมะเร็งเข้าไปด้วย This carcinogen gets incorporated in your genes and it now becomes a cancer gene. นะครับไอคาสิโนเจนเหล่านี้สารก่อมะเร็งเหล่านี้มันก็เข้าไปอยู่ในพันธุกรรมของเราแล้วก็กลายเป็นเซลล์ก่อมะเร็งเซลล์มะเร็ง
a cancer gene is an immortal gene. It just keeps on multiplying and it does not die. It's an immortal cell. จีนมะเร็งเนี่ยเป็นยีนที่อมตะมันไม่ตายนะครับมันจะเติบโตขยายตัวไปเรื่อย Cancer grows very fast. As a matter of fact, it doubles in size every 90 days. ๆนะครับมะเร็งเป็นอะไรที่เติบโตเร็วมากมันขยายตัวเป็นขนาด2เท่าทุกๆ90 วัน What makes it worse is that it metastasizes. Look at that white thing. Those are the metastatic cells. It goes to the lung, liver, brain, and bones, and it kills you. นะครับสิ่งที่มันน่ากลัวก็คือมันสามารถ metastasize ก็คือมันสามารถแพร่ไปยังอวัยวะอื่นๆในร่างกายซึ่งไปถึงสมองไปถึงกระดูกแล้วนั่นก็คือวิธีการที่มันฆ่า Supposing you have stomach cancer, it starts with a cell that has become a cancer cell. This is a cell initially. สมมติว่าเราเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับเริ่มต้นจากเซลล์มะเร็งเริ่มต้นจากเซลล์มะเร็งเพียงเซลล์เดียว So the gene of the cell becomes incorporated with a carcinogen. There's mutation, and sometimes the active p54 suppressor gene got defective, and it now becomes a cancer gene, and it now multiplies to become cancer. เซลล์เหล่านี้ก็จะกลายพันธุ์แล้วครับแล้วก็กลายเป็นเซลล์มะเร็งและบางทีระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่สามารถป้องกันมันได้มันก็จะทำให้เซลล์เหล่านี้เติบโตแล้วก็กลายเป็นเซลล์มะเร็งแล้วแพร่ไปทั่วร่างกาย And again, what makes it worse are the metastatic cells. It can now go into the liver and destroy your liver. สิ่งที่มันทำให้มันเผยแพร่ไปอย่างรวดเร็วคือ metastatic cells ที่จะส่งไปต่อระบำตามกระแสเลือดนะครับแล้วก็ไปมีผลกระทบต่ออวัยวะอื่นไม่ว่าจะเป็นตับเป็นอวัยวะอื่นที่สำคัญ If it goes to the liver, that kills the patient. ถ้ามันไปที่ตับมันก็จะฆ่าผู้ป่วย Good thing we have our immune cell to protect our body. โชคดีนะครับที่เรามีเซลล์ภูมิคุ้มกันไว้คอยป้องกันร่างกายของเรา So I'll discuss to you a little bit about the immune system so that you have more understanding about the immune system. เดี๋ยวจะพูดถึงระบบภูมิคุ้มกันนิดหน่อยเพื่อเราจะได้เข้าใจระบบภูมิคุ้มกันของเรามากขึ้น All of our cells originate from the bone marrow. นะครับเซลล์ของเราทั้งหมดนี่มันเริ่มต้นจากที่ไขกระดูก This is the progenitor stem cell. นี่ก็เป็น progenitor stem cell นะครับ From this, I would say this is a grandfather cell. นี่ก็เหมือนเป็นเซลล์ต้นทางเป็นเซลล์คุณปู่นั่นเอง It forms into different type of cell. มันก็จะถูกออกนำไปสร้างเป็นเซลล์รูปแบบต่าง Macrophage is one. ๆ macrophage ก็เป็นตัวหนึ่งละ Neutrophil is one. neutrophil ก็อีกตัวหนึ่ง And of course, our natural killer cell แล้วก็เซลล์เพชฌฆาต and dendritic cells. แล้วก็ dendritic cell I'll show you a video of how they work so that you have more understanding of them. เดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอว่ามันทำงานยังไงคุณจะได้เข้าใจมันมากขึ้น Let's go start with neutrophil. This is a neutrophil. นี่เป็น neutrophil นะครับ It is the most numerous white blood cell in our body. เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีมากที่สุดในร่างกาย As you can see, it's going around our body to kill bacteria. คุณจะเห็นว่ามันไปท่องเที่ยวไปทั่วร่างกายแล้วนะครับไปกำจัดทำลายแบคทีเรีย Here it is going after bacteria. You can see it's running through and going after bacteria. นี่กำลังไล่ล่าแบคทีเรียตัวหนึ่งอยู่ And finally, it catches up with the bacteria. ในที่สุดก็ต้อนเข้ามุมด้าน If it catches up with the bacteria, it will engulf it and kill it and digest it. เมื่อต้อนเข้ามุมด้านมันก็จะล้อมแล้วก็ย่อยสลายมันซะแบคทีเรีย Unfortunately, the neutrophil can only ingest so much bacteria. แต่น่าเสียดายที่ว่า neutrophil มันสามารถย่อยสลายแบคทีเรียได้จำนวนหนึ่งเท่านั้น And after that, it dies. หลังจากนั้นมันเองก็ต้องตาย I'll share you about the life cycle of a neutrophil. เดี๋ยวจะให้ดูวงจรชีวิตของ neutrophil White blood cell only lives for 30 days. เซลล์เม็ดเลือดขาวนี่มีอายุอยู่ได้เพียง30 วัน And after that, the information is gone. หลังจากนั้นข้อมูลเหล่านี้ก็สูญหายไปหมด So for short, the message I want to send to you is that if you take transfer factor now, เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะพูดให้คุณฟังถ้าคุณบริโภค transfer factor ตอนนี้ and if you stop, และถ้าคุณหยุด after 30 days, the information within the white blood cell is gone. ข้อมูลถ้าคุณหยุดบริโภคตอนนี้ภายใน30 วันข้อมูลที่ถูกเก็บไว้ในเซลล์เม็ดเลือดขาวมันก็จะหายไปหมดแล้ว I have several patients this month who had recurrent breast cancer. That means that your cancer came back. ผมมีผู้ป่วยมะเร็งที่เป็นมะเร็งเต้านมซ้ำอีก They have one common denominator. พวกเขานี่มีลักษณะอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน They stopped transfer factor for 2 months. พวกเขาหยุดบริโภค transfer factor เป็นเวลา2 เดือน Logical, because your white blood cell lives only for 30 days. So after 30 days, you lose the protection. And after 1 month, your cancer goes back.
มันก็สมเหตุสมผลนะครับเพราะว่านิวโทรฟิลของเรามันมีอายุเพียง30 วันหลังจากที่เขาหยุดบริโภค transfer factor ไป2 เดือนหรือ60 วันเนี่ย30 วันพอนิวโทรฟิลมันที่ได้รับหน่วยความจำนี้ตายไป30 วันถัดมามันก็มีนิวโทรฟิลใหม่ที่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยโรคมะเร็งเซลล์มะเร็งมันก็กลับมาเติบโตได้อีก So please, if you're a cancer survivor, please do not stop transfer factor. Continue to take them every day. ได้โปรดนะครับถ้าคุณเป็นผู้ที่ฟื้นจากการเป็นโรคมะเร็งหายจากการเป็นโรคมะเร็งแล้วอย่าหยุดบริโภค transfer factor เพราะถ้าหยุดภายใน30 วันมะเร็งมันจะกลับมาอีก Next, let's go to the macrophage. เดี๋ยวมาดู macrophage These are the engulfing champions of our body. นี่ครับนี่ก็เป็นแชมเปี้ยนในการเขมือบของร่างกายเรา So they engulf the bacteria and digest it using their lysosomes. นะครับพวกเขาก็จะเข้าไปล้อมเขมือบแบคทีเรียแล้วก็ย่อยสลายด้วยไลโซโซม And they also have dendritic cell-like tentacles, just like the octopus, to grab these pathogens. นะครับแล้วก็ยังมี dendritic cell ซึ่งมีหนวดมีงวงคล้ายๆกับปลาหมึกเนี่ยนะครับที่เข้าไปคว้าไอ้เซลล์พวกนี้เข้ามา You can't believe you have a very tiny octopus within your body. ไม่น่าเชื่อนะครับเรามีมันปลาหมึกยักษ์ตัวเล็กๆอยู่ในร่างกายเราเยอะแยะหมดเลย But these are not monsters. These are our defendants of our body against invading bacteria. แต่นี่ไม่ใช่ปีศาจนะครับตรงกันข้ามพวกเขาคือผู้ปกป้องเราซึ่งปกป้องเราจากแบคทีเรีย And these macrophages, if they can't win the war, what they do is send out cytokines. Cytokines are just like the SOS signal given by the macrophage to send help to the other white blood cell to come in and help kill the pathogen. แล้วแมคโครฟาจเนี่ยเมื่อมันชนะการสู้รบกับแบคทีเรียแล้วสิ่งที่มันจะทำออกมามันก็ส่งสัญญาณส่งไซโตไคน์ไปเป็นเหมือนสัญญาณที่เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ส่งไปทั่วร่างกายเพื่อจะบอกเซลล์อื่นๆในร่างกายให้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น If this is cancer, one very good cell that kills it is also the natural killer cell. สมมติว่านี่เป็นเซลล์มะเร็งนะครับหนึ่งเซลล์ที่สามารถกำจัดและสังหารมันได้ดีที่สุดคือเซลล์เพชฌฆาต The natural killer cells can simply give a kiss. It's the deadly kills that kills cancer. นะครับ natural killer cell หรือเซลล์เพชฌฆาตก็เพียงให้จุมพิษมรณะกับเซลล์มะเร็งแล้วเซลล์มะเร็งก็จะตาย This is the natural killer cell and this is cancer cell. นี่ก็คือเซลล์เพชฌฆาตนะครับแล้วทางขวาก็เป็นเซลล์มะเร็ง Here's the kiss, or I should say the receptor site. นะครับตัว receptor site หรือจุมพิษมรณะAnd it sends off the toxin perforins to perforate the cancer cell and kill the cancer cell. แล้วก็พ่นพิษใส่เข้าไปเพื่อจะเจาะทะลุเข้าไปในเซลล์มะเร็งแล้วก็สังหารเซลล์มะเร็งจนย่อยสลายไป Once killed, it undergoes apoptosis or programmed cell death, and it simply disintegrates into oblivion. นะครับหลังจากตายแล้วเนี่ยมันก็จะไปสู่กระบวนการ apoptosis ซึ่งมันก็จะสลายจนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันหาเศษซากไม่ได้ Again, natural killer cell sending the perforins to kill the cancer cell. natural killer cell ส่ง perforin เข้าไปเพื่อฆ่า cancer cell เซลล์มะเร็ง Here's an actual picture. นี่เป็นภาพจริงๆนะครับ This is the cancer cell. This is the cancer cell. This is the natural killer cell. ตัวเล็กนี่ครับเซลล์เพชฌฆาต And then send off the perforins to perforate the cell membrane. perforin เข้าไปก็แบบทะลุเข้าไปในเยื่อของเซลล์ This is cancer multiplying very fast, just like an ugly monster. นี่ก็เป็นมะเร็งนะครับเติบโตอย่างรวดเร็วเหมือนปีศาจร้าย And here are the natural killer cell killing the cancer cell. สีฟ้าๆนี่ก็คือเซลล์เพชฌฆาตที่เข้าไปสังหารเซลล์มะเร็ง They just simply give the kiss and cancer cell dies. แค่จุมพิษเซลล์มะเร็งก็ตาย Actually, it's not the kiss. It's a receptor site. จริงๆแล้วมันไม่ใช่จุมพิษหรอกครับมันเป็น receptor site. You know, cancer is also very difficult to treat. รู้ไหมครับว่ามะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่รักษาค่อนข้างยาก Do you know why? รู้ไหมครับว่าทำไม Because cancer is also very wise. They know that natural killer cells are there to kill them. cancer นี่มันนกรู้นะครับมันรู้ว่าเซลล์เพชฌฆาตอยู่ที่นั่นเพื่อ So cancer sends out exosomes. นะครับ cancer ก็จะเซลล์มะเร็งก็จะส่ง exosome ออกมา These are the exosomes sent out by the cancer cell. Once they get in touch with the natural killer cell, the natural killer cell becomes deactivated. exosome นี้ก็จะถูกส่งออกมาจากเซลล์มะเร็งแล้วเมื่อมันเข้าไปสัมผัสกับเซลล์เพชฌฆาตมันก็จะทำให้เซลล์เพชฌฆาตสิ้นฤทธิ์
That's why it's very difficult to cure cancer. นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงยากนักที่จะรักษาโรคมะเร็ง So now let's talk about transfer factor. เรามาพูดถึง transfer factor กันบ้างดีกว่า It was discovered by Dr. Sherwood Lawrence in 1949. มันถูกค้นพบโดยดร. Sherwood Lawrence ในปี 1949 It was by accident only. มันเป็นการค้นพบที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ In the 1940s, he was researching on TB. ในปี 1940 ในยุคนั้นเขากำลังทำงานวิจัยเรื่องการผู้ป่วยวัณโรค Is tuberculosis very prevalent in Bangkok? วัณโรคนี่เรายังเป็นกันเยอะไหมครับในประเทศไทยยังมีอยู่ Yeah, because it's also prevalent in the Philippines. แล้วในฟิลิปปินส์ก็ยังมีกันเป็นกันอยู่เหมือนกัน What he did was get the blood of a patient with TB. สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเก็บตัวอย่างเลือดของผู้ป่วย So this is the patient of a blood who got well from TB, then centrifuge it and it becomes 3 layers. The liquid part is what we call the plasma. The lower part is the red blood cell, and the middle white blood is the buffy coat or white blood cell. นะครับเขาก็เอาเลือดของผู้ป่วยที่ฟื้นจากโรคมะเร็งออกมาเวียนจนแบ่งออกเป็น3ส่วนส่วนแรกก็เป็นที่เห็นสีเหลืองๆข้างบนก็เป็นพลาสมานะครับแล้วก็เซลล์เม็ดเลือดขาวสีแดงตรงข้างล่างแล้วก็ตรงกลางจะเรียกบัฟฟี่โคนเป็นลูโคไซด์กับเป็นเลือดนั่นเอง So what Dr. Sherwood Lawrence did was get the buffy coat part and make it into a suspension. นะครับสิ่งที่ดร. Lawrence ทำก็คือเอาส่วนบัฟฟี่โคนนั้นแยกออกมาแล้วก็ทำให้ไปอยู่ใน suspension. And then this suspension is injected to another patient that has not been exposed to TB. แล้วก็สารแควนลอยนี้ก็จะถูกฉีดกลับเข้าไปในผู้ป่วยที่ไม่เคยเป็นมะเร็งมาก่อน After the injection, he exposed the patient with tuberculosis. นะครับหลังจากฉีดเข้าไปแล้วเขาก็ให้ผู้ทดลองนั้นเนี่ยได้รับเชื้อวัณโรค To his surprise, that patient did not have TB. ด้วยความประหลาดใจของเขานะครับผู้ป่วยคนนั้นหรือผู้ทดลองคนนั้นเนี่ยไม่ป่วยเป็นวัณโรค There was a transfer of protection from the blood of the patient who got well from TB to the other patient. มีการถ่ายทอดความสามารถในการป้องกันเชื้อวัณโรคจากผู้ป่วยคนหนึ่งไปยังผู้ป่วย So in the 1940s, it's very common that if you got sick from a rare disease, they would get the blood of a patient who got well from the same disease, inject you with the buffy coat solution, but this was quite expensive. เพราะฉะนั้นในช่วงยุค 1940 ก็จะเป็นที่ใช้กันอย่างกว้างขวางก็คือถ้าคุณป่วยเป็นโรคอะไรเขาก็จะเอาเลือดของคนที่ป่วยเป็นโรคนั้นที่ฟื้นจากโรคนั้นแล้วก็มาแยกเอาบัฟฟี่โคนนี้ฉีดเข้าไปในตัวคุณ So Dr. Sherwood Lawrence did not know what to call that thing found inside the white blood cell. Dr. He just Lawrence simply ไม่รู้ called จะเรีย it กมันว่าอะไร transfer factor. เขาก็เรียกมันว่า transfer factor. And now scientists were also have discovered that transfer factor is richly found in mother's milk. แล้วช่วงหลังนั้นจากนั้นต่อมานักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบอีกว่า transfer factor เหล่านี้สามารถค้นพบได้ในน้ำนมของแม่ God was so good that a baby that is newly delivered is yet immune, not yet immune. นะครับไอ้ transfer factor ที่อยู่ในนมแม่นี่ก็จะส่งต่อจากแม่ไปสู่ลูกซึ่งยังไม่มีภูมิคุ้มกันอยู่ You know why transfer factor is only found in the first 3 days of milk, which we call colostrum? รู้ไหมครับว่าทำไม transfer factor ถึงอยู่ในน้ำนมแม่ช่วง3 วันแรกของการมีน้ำนมให้ลูก Because in the first 3 days, the white blood cell will stick in the nipple duct. นะครับเพราะในช่วง3 วันแรกเนี่ยเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะไปรวมตัวกันอยู่ในท่อน้ำนมที่อยู่ที่ใกล้ๆกับหัวนม And in the first gush of milk that comes out, those white blood cells will rupture, thereby releasing transfer factor. นะครับแล้วในช่วงแรกที่น้ำนมไหลผ่านมาเนี่ยเซลล์เม็ดเลือดขาวก็จะแตกตัวแล้วก็ transfer factor ก็จะผ่านมาพร้อมกับน้ำนมด้วย That's why it's only the first 3 days of milk that has transfer factor. ดังนั้นก็คือทำไมว่าเพียง3 วันแรกหลังจากลูกคลอดมาเท่านั้นที่แม่จะมี transfer factor อยู่ในน้ำนมให้ลูก Let me share you an experience also. In the Philippines, it's very common for some patients who had tumor, they would drink snake blood. นะครับเราจะเล่าเรื่องให้ฟังบางคนที่ฟิลิปปินส์เนี่ยบางคนที่มีปัญหาเนื้องอกเซลล์มีปัญหามะเร็งเนี่ยเขามักจะหาทางบริโภคเลือดงูตีงูอะไรพวกนี้ Is it also common here in Bangkok? ที่นี่เรากินมันบ้างไหม Do you drink snake blood? เรายังกินเลือดงูกันอยู่ไหม Well, some patients in the Philippines, they drink snake blood. So what's in snake blood? แล้วที่ฟิลิปปินส์ในบางคนก็กินเลือดงูนะครับแล้วอะไรมันครับมันอยู่ในเลือดงู Just like snake blood, they also contain white blood cell. And within the white blood cell of the snake, it also contains transfer factor. So ironically, I would say they also get well from it. นะครับสิ่งที่อยู่ในเลือดงูหรือสกัดดีงูเนี่ยก็คือ
เซลล์เม็ดเลือดขาวซึ่งในเม็ดเลือดขาวนั้นก็จะมี transfer factor แล้วการที่พวกเขากินเลือดหมูเข้าไปอาการเขาก็ดีขึ้น But would you drink ikiyaki blood rather than a capsule form? แล้วก็ให้เลือกระหว่างกินเลือดงูกับกินแคปซูล transfer factor เอาไหนดีครับ So now, transfer factor is found in the mother's milk, but unfortunately, it's not commercially viable. Some women cannot even produce enough milk for their babies. นะครับ transfer factor นี่เราค้นพบในน้ำนมของแม่แต่ว่ามันคงไม่มีปริมาณมากพอที่จะเอามาทำในเชิงพาณิชย์ได้ผู้หญิงสมัยนี้บางคนออกลูกมาไม่มีนมพอให้ลูกรับประทานด้วยซ้ำ So scientists like Wilson and Paddock discovered that cow has also the same molecular structure as a human transfer factor. นักวิทยาศาสตร์อย่างวิลสันและแพดด็อกก็ค้นพบว่าวัวหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยก็มี transfer factor ที่มีโครงสร้างลักษณะเดียวกันกับของมนุษย์ Chicken egg yolk also contains the same transfer factor as a human transfer factor. ไข่แดงของไก่ก็เช่นกันนะครับของสัตว์ปีกก็จะมีโครงสร้างมีลักษณะเช่นเดียวกับโครงสร้าง transfer factor ของมนุษย์ So I'll share with you how 4Life manufactures our transfer factor that you take. นะครับแล้วคุณคิดดูว่านี่ก็คือแหล่งของที่มาของ transfer factor ของเรา 4Life partners with grade A dairy farms in the United States. Full Life เนี่ยเข้าไปเป็นพันธมิตรกับ Dairy Farm หรือฟาร์มโคนมชั้นหนึ่งระดับชั้นดีของอเมริกา These cows are not hormone fed, they are not injected with antibiotics, and they're not given additives. วัวเหล่านี้เนี่ยนะครับจะไม่ได้มีการฉีดฮอร์โมนหรือใช้สารปฏิชีวนะใดๆในการเลี้ยงดู These cows, after 16 hours after giving birth, they now extract the colostrum. หลังจาก 16 ชั่วโมงหลังจากที่มันตกลูกแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับการจะมีการเก็บคอเลสเตอรอลจากพวกมัน Only 1/4 of the daily produce is taken for commercial purpose. เพียง1 ใน 4ของปริมาณน้ำนมที่ลูกแม่วัวมันผลิตขึ้นได้นะครับจะถูกนำมาใช้ในการผลิตที่เหลือเอาไปให้ลูกวัว Once they collect 1/4 of the colostrum, it's refrigerated for sterilization. นะครับหลังจากเก็บไปแล้วก็จะไปเก็บไว้ในห้องเย็นเพื่อเตรียมพร้อมในการทำการ sterilize And they transfer it to a refrigerated truck to the 4Life manufacturing factories. แล้วก็จะมีการขนส่งไปยังโรงงานผลิตของ Full Life Each container is also given a lab code so that they can trace it out to the farm where it is produced. บรรจุภัณฑ์แต่ละชิ้นนะครับจะมีการติดรหัสเพื่อให้รู้แหล่งที่มาของมันอย่างชัดเจนแน่นอน After freezing, it is thawed to a specific temperature proprietarily. หลังจากแช่แข็งแล้วเนี่ยก็จะถูกให้ละลายถึงอุณหภูมิหนึ่งซึ่งเป็นเคล็ดลับของเรา Then it undergoes pasteurization, filtration to get out the impurities. หลังจากนั้นก็จะผ่านกระบวนการ pasteurize เอาสิ่งแปลงปนเปื้อนอะไรต่างๆออกไป Then it undergoes a special low pressure freeze drying technique to become a powder. หลังจากนั้นก็จะผ่านกระบวนการกรอง freeze dry เพื่อในที่อุณหภูมิที่แรงดันต่ำนะครับเพื่อให้เป็นลักษณะของผง Then we now have a concentrated powder of 4Life transfer factor from the cow, which we call Ultra XF. นะครับตอนนี้เราก็จะมี transfer factor เข้มข้นที่เราสกัดจากน้ำนมแรกของแม่วัวที่เราเรียกว่า Ultra XF 4Life makes sure that these products are certified grade A quality. แบบเซอร์ไลฟ์ต้องการให้มั่นใจว่าสินค้าของเราผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย certify คุณภาพเกรด A So that what you get in each capsule is the best product in the market. เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่คุณได้ในแต่ละแคปซูลมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดที่อยู่ในท้องตลาด Now let's talk about the ovofractor from the chicken egg yolk. เดี๋ยวเรามาดูว่าแฟกเตอร์จากไข่แดงของไก่นะครับ Once again, 4Life 4Life in the United States partners with the best poultry farms in the United States. Full Life Research ของเราก็ได้ทำพันธมิตรกับฟาร์มไก่ชั้นดีของสหรัฐ Each egg is carefully selected to be the best. ไข่แต่ละฟองเนี่ยก็จะได้มีการคัดเลือกอย่างดีเพื่อคัดเลือกไข่คุณภาพที่ดีที่สุด And it ultimately cracks and divides the shells from the egg white and the egg yolk. แล้วก็ตอกไข่ออกมาแล้วก็แยกไข่แดงจากไข่ขาวออกจากกัน Likewise, the egg yolk is also pasteurized. เอ็กยกและไข่แดงนี่ก็จะถูกนำไป pasteurize It undergoes a special low pressure freeze drying technique to become the powder. แล้วก็ผ่านกระบวนการแรงดันต่ำ And เพื่อที่จะส here กัด it is mixed with the ovofractor from the egg yolk and the ultrafactor from the
cow colostrum. แล้วในเครื่องผสมนี้ก็จะเป็นการผสมระหว่างtransfer factor alpha factor จากไข่แดงของไก่และจากน้ำนมของวัวเข้าด้วยกัน It is specially made so that each capsule contains an equal amount of the transfer factor from the cow and the alpha factor from the yolk. มันจะมีการผสมด้วยเครื่องผสมที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อให้แน่ใจว่าแต่ละแคปซูลจะมีปริมาณ alpha factor จากไข่แดงของไก่และน้ำนมของวัวเนี่ยเท่ากัน So it undergoes a special labeling and heat selling technique. แล้วก็จะมีการติดฉลากมีการบอกรหัสวันผลิตอย่างชัดเจน There's also special lab code so that each bottle can be traced to where it comes from. ครับแต่ละขวดก็จะมีรหัสประจำตัวของห้องปฏิบัติการเพื่อแต่ละขวดจะได้สามารถเราได้ไล่ตามย้อนกลับไปได้ว่าต้นวัตถุดิบของแต่ละขวดนี้มาจากที่ไหนแหล่งใดเมื่อไหร่ So ladies and gentlemen, that is how the transfer factor is produced. นะครับนี่ก็คือสั้นๆว่า transfer factor ที่เราบริโภคอยู่นั้นมันผลิตขึ้นมาอย่างไร So supposing you have a neighbor who have cow and that produce colostrum in the farm. สมมติว่าเรามีเพื่อนบ้านที่เลี้ยงวัวแล้วก็เริ่มที่จะมีน้ำนมแรกน้ำนมเหลือง Do you think it would be proper to just ask the colostrum from your neighbor's farm and drink it? คุณคิดว่ามันจะเหมาะไหมถ้าเราไปขอเพื่อนบ้านเราขอน้ำนมแรกของแม่วัวมาให้เรากิน Actually, the colostrum or milk, which is the first 16 hours of milk or first 3 days of milk, contains water, vitamin, protein, fat, and even carbohydrate, which is lactose. Some people, when they drink milk, they have diarrhea because of lactose. นะครับจริงๆแล้วในคอเลสเตอรอลมันมีมากกว่านั้นอีกมีน้ำมีวิตามินมีเกลือแร่มีโปรตีนมีไขมันมีคาร์โบไฮเดรตซึ่งเป็นแลคโตสคนบางคนที่มีแลคโตสอินทอเลอเรนซ์กินเข้าไปกินแลคโตสเข้าไปแล้วก็จะท้องเสีย But our transfer factor, all these products are already been filtered out. It only contains pure transfer factor. So if you're allergic to the milk lactose with transfer factor, you will never become allergic with it. นะครับสำหรับ transfer factor ของเราเนี่ยน้ำวิตามินเกลือแร่โปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตอิมมูโนโกลบูลินแล้วก็โกรทฮอร์โมนต่างๆบางส่วนนะครับที่เป็นของวัวหรืออะไรต่างๆเนี่ยถูกคัดกรองออกไปหมดแล้วเหลือแต่ transfer factor ล้วนๆถ้าคุณเป็นคนที่แพ้นม transfer factor ได้ไม่มีผลข้างเคียงไม่มีอาการแพ้นมแต่อย่างใด Do you know that one capsule is equivalent to 2 liters of milk? คุณรู้ไหมว่า1แคปซูลของ transfer factor มีคุณค่า transfer factor เท่ากับนม2 ลิตร So you know how much 1 liter of milk costs in the farm, in the supermarket, right? รู้ไหมครับว่านมลิตรนึงเดี๋ยวนี้เข้าไปในซูเปอร์เนี่ยลิตรละเท่าไหร่ So it's cheaper to take the capsule, which is equivalent to 2 liters of milk. เพราะฉะนั้นมันถูกกว่าได้ซ้ำไปที่จะทาน transfer factor แทนที่ไปซื้อนม2 ลิตร And sometimes I give the dosage to a patient, take 5 capsules 3 times a day. That's equivalent to 15 capsules, right? บางทีผมก็แนะนำให้ผู้ป่วยนะครับทานครั้งละ5แคปซูลวันละ3ครั้งนั่นคือ15ครั้งเท่ากับนมเท่าไหร่30 ลิตร In milk equivalent, that is 30 liters. Can you drink 30 liters of milk a day? นั่นเท่ากับดื่มนม30 ลิตรถ้าต้องการดื่มนม30 ลิตรจริงๆไหวไหมครับ That's why this one is recommended, this one is not recommended. นั่นก็คือทำไมเราถึงแนะนำให้ทาน transfer factor อย่าไปกินนมเยอะขนาดนั้นเลย Now as I've said, transfer factor is not a vitamin, not a mineral, not an antioxidant. It's the most powerful immune product known in the market today. นะครับ transfer factor ไม่ใช่วิตามินไม่ใช่เกลือแร่ไม่ใช่สารต้านอนุมูลอิสระแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทรงพลังที่สุดที่อยู่ในท้องตลาดปัจจุบันนี้ Transfer factor has actually 3 parts. It's very small, smaller than a virus. นะครับ transfer factor จริงๆแล้วประกอบไปด้วย3ส่วนตัวขนาดมันเล็กมากเล็กกว่าเชื้อไวรัส You have to use an electron microscope to see a molecule of transfer factor. ต้องใช้ electron microscope มาส่องดูนะครับถึงจะได้เห็นโมเลกุลของ transfer factor So I share with you the 3 parts of 3 segments of the transfer factor. One, it's the antigen specific fraction. เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับส่วนแรกของ transfer factor ก็คือ antigen specific fraction Second middle segment is a suppressor fraction. ส่วนที่2คือ suppressor fraction คือตัวกดนะครับ And the third part is the inducer fraction. นะครับส่วนที่3ก็คือ inducer fraction เป็นตัวเร่งตัว I'll explain to you what these 3 segments are. เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละส่วนมันคืออะไร First segment is the antigen specific fraction. It works as a tag for identification. ตัวแรกเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับเป็นป้ายบอกระบุตัวตนนะครับ Tag means for identification. Supposing your forehead are all black, I just put the blue tag here and I know who you are. นะครับคือไอ้ป้ายบอกระบุตัวตนเนี่ยมันเป็นการระบุตัวตนว่าคุณเป็นใครสมมติหน้าที่พวกเราเนี่ยทุกคนมีหน้าผากหมดแล้วเราก็ไปปิดสีน้ำเงินไว้ที่
ศีรษะใครสักคนบอกว่าคนนี้คือใคร So if you have blue tag in your forehead, I'm the white blood cell, or I saw the blue tag, I'll just simply eat you up and digest it. ถ้าคุณไปป้ายสีน้ำเงินติดอยู่ที่หน้าผากผมเป็นเม็ดเลือดขาวแล้วผมเห็นว่าป้ายสีน้ำเงินนี่คือเซลล์มะเร็งผมเป็นเม็ดเลือดขาวผมก็จะเข้าไปเขมือบ So these receptors are the tag within the cancer cell. These are the tag of transfer factor, and the white blood cell will simply attach to the receptor to kill it out. Without this tag, white blood cell will not be able to recognize who the pathogens are. นะครับรีเซพเตอร์ที่ว่านั่นก็เหมือนกับป้ายบอกทางหรือเหมือนเต้ารับนั่นเองถ้าไม่มีไอ้เต้ารับอันนี้หรือป้ายบอกอันนี้เซลล์เม็ดเลือดขาวก็ไม่สามารถจับตัวมันได้หรือว่าระบุตัวมันได้ Second segment is a suppressor fraction. ส่วนที่สองคือ suppressor fraction Suppressor fraction is used for downregulation of immune response. เพื่อที่จะปรับลดการตอบสนองของภูมิคุ้มกัน Who among you here have asthma? มีใครที่นี่บ้างครับเป็นโรคหอบหืด Nobody has asthma? ไม่มีใครเป็นโรคหอบหืดเลยนะ Oh, you have asthma attack where โรคหอบหืดเวลาหายใจมันจะหายใจไม่คล่องอย่างนี้ใช่ไหม Yes? sometimes you inhale pollen or dust or anything that will make you allergic, then you have asthmatic attacks. บางครั้งเราหายใจเข้าไปมีเกสรดอกไม้หรือมีฝุ่นเข้าไปแล้วก็จะมีปัญหาหายใจไม่ออกหายใจติดขัด The white blood cell that is responsible for your asthmatic attack is what you call the mast cell. นะครับเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบในการที่มันเกิดอาการแบบนั้นมันเรียกตัวเองว่า mast cell Mast cell will produce histamine and will make bronchoconstriction. นะครับ mast cell นี่มันก็จะผลิตฮิสตามีนออกมาทำให้หลอดลมของเรานี่มันบีบตัวรัดตัว That's why with bronchoconstriction you have difficulty inhaling. เมื่อหลอดลมเราเล็กลงแล้วก็มีปัญหามีหายใจลำบากขึ้น So what medicine do you take? Antihistamine, เพราะ right? ฉะนั้นเรากินยาเลยครับหมอก็จะให้เรากินยาที่เรียกว่า antihistamine But if you have transfer factor, it will educate, the suppressor fraction will educate your white blood cell do not produce histamine because histamine will cause bronchoconstriction. นะครับแต่ถ้าเราเทค transfer factor เข้าไปบริโภค transfer factor เข้าไปมันก็จะบอกเซลล์เม็ดเลือดขาวบอกอย่าผลิตฮิสตามีนออกมา That's why with transfer factor, your asthmatic attack will become lesser or even gone. นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณบริโภค transfer factor เข้าไปปัญหาจากการเป็นโรคหอบหืดลมหายใจไม่สะดวกเพราะมันมีอาการจากการแพ้ฝุ่นแพ้อะไรนี้มันก็จะหายไป I remember giving the same lecture to a group of doctors, just like this group 2 years ago. ผมจำได้ว่าประมาณ2 ปีที่แล้วเนี่ยผมได้มาพูดคุยในเรื่องคล้ายๆกันเหล่านี้กับแพทย์กลุ่มหนึ่ง After the lecture, one of the doctors gave transfer factor to one of her patients who's asthmatic. นะครับหลังจากฟังผมเสร็จเนี่ยคุณหมอท่านหนึ่งคุณหมอแพทย์หญิงท่านหนึ่งท่านก็ให้คนไข้ของเธอทาน transfer factor คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เรื่องหอบหืด Her patient was an asthmatic patient who keeps on going back to the hospital every month because of asthmatic attacks. ผู้ป่วยของเธอนี่ก็มีเป็นผู้ป่วยที่ต้องเดินทางกลับไปที่โรงพยาบาลทุกเดือนเพราะเธอมีปัญหาเรื่องหอบหืด So after discharge from the hospital, she prescribed transfer factor. หลังจากออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยเธอก็ได้จ่าย transfer factor ให้ After that time, when I saw the doctor, she was angry at me. หลังจากนั้นผมไปเจอคุณหมอท่านนั้นอีกทีคุณหมอก็โกรธผมใหญ่เลย She was angry at me because the patient did not came back to her anymore. โกรธผมใหญ่เพราะคนไข้ไม่กลับมาหาเธออีกแล้ว There was no more asthmatic attacks. ตอนนี้ไม่มีปัญหาหอบหืดอีกแล้ว So the suppressor fraction will educate the white blood cell not to produce histamine to lessen asthmatic attacks. นะครับ suppressor fraction มันก็จะไปให้ความรู้กับเซลล์เม็ดเลือดขาวเพื่อไม่ให้ปล่อยฮิสตามีนออกมาปัญหาโรคหอบหืดก็จะอาการหอบหืดก็จะลดลง The third fraction is what you call the inducer fraction. ส่วนที่3ที่เราเรียกว่า inducer fraction It triggers a general state of readiness. Your immune system is always ready, just like the army. นะครับมันจะทำหน้าที่กระตุ้นให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเราอยู่ในสภาพพร้อมปฏิบัติการตลอดเวลา Who among you has flu? นะครับมีใครในห้องนี้เคยเป็นไข้หวัดใหญ่ไหม You never had flu? มีคนเคยเป็นไข้หวัดใหญ่ Very good. So with flu, you usually is down in bed for 3 days, right? เวลาเราเป็นไข้หวัดใหญ่นี่เรามักจะป่วยทรงเป็นไข้อยู่ประมาณ3 วันนะฮะ
That's true because day 0, you're exposed to flu virus. Your cytokine starts to increase after 1 day. And on the 3rd day, your natural killer cell starts killing the virus, so you're well on the 3rd day. นะครับนี่ก็คือสาเหตุเพราะว่าไซโตไคน์เราเริ่มทำงานจากที่เราติดเชื้อในวันแรกไซโตไคน์เราเริ่มทำงานแล้ววันที่ 3 natural killer cell เราของเราก็เริ่มทำงานเข้าไปกำจัดเชื้อไวรัสแล้วอาการเราก็จะเริ่มดีขึ้นจากวันที่ 3 เป็นต้นไป But if you take transfer factor, day 0, your cytokines are already increased and you get well usually after 1 day. แต่ถ้าเราบริโภค transfer factor เป็นประจำเนี่ยไซโตไคน์เราจะเริ่มทำงานทันทีตั้งแต่วันแรกนะครับแล้วอาการเราก็จะดีขึ้นหลังจาก1 วันผ่านไปไม่ถึงวันที่ 2 It doesn't mean that if you take transfer factor, you will never get sick. มันไม่ได้หมายความว่าถ้าเรา transfer factor เป็นประจำเราจะไม่ป่วย You will also get sick, but recovery is always faster. เราก็ยังป่วยได้เหมือนคนอื่นนะครับแต่เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นมากๆ This is my daughter. She's 11 years old. นี่ลูกสาวผมครับอายุ We took this picture when we were in Xcaret, Cancun, Mexico last year. 11เราถ่ายภาพนี้ที่ Xcaret ที่แคนคูนเม็กซิโกปีที่แล้ว She's now in grade 5. ตอนนี้อยู่ประถม 5 แล้ว And would you believe if I tell you from grade 1, 2, 3, 4, 5, she has perfect attendance and never late in school. คุณจะเชื่อไหมถ้าผมบอกว่าตั้งแต่ป .1 2 3 4 5 เธอไม่เคยขาดเรียนแม้แต่วันเดียวนะครับสุขภาพดีตลอด 5 ปี Never absent. Do you believe me? ไม่เคยขาดเรียนเลย Am I bluffing? พูดได้แต่เปล่า I'll prove to you. เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้เห็น I'll show you her report card in school. เดี๋ยวจะให้ดูสมุดผม Grade 1. ป .1 โอ้โห You can also look at the grade because ดูเกรดด้วยก็ได้นะครับดูเกรดด้วยก็ได้ maybe the genes come from the father. บางทีมันอาจจะเป็นพันธุกรรมเชื้อเลือดพ่อแรงก็ได้ Number of days in school, 203 times percent, 203. Tardiness, 0. นะครับจำนวนวันเรียน 203 วันจำนวนวันที่เข้าเรียน 203 วันวันที่ขาดเรียน0 That's grade 1. Grade 2, also very high grades. Attendance, perfect. Tardiness, 0. ป .2 ก็ไม่ขาดเรียนเหมือนกันคะแนนก็ยังสูงเหมือนเดิม Grade 3, ป .3 perfect attendance. Tardiness, 0. ไม่มีการขาดเรียนเช่นกัน Grade 4, perfect attendance. Tardiness, ไม่มี 0. การขาดเรียนเช่นกัน And of course, grade 5, that was the last grading last December. Also very high grade, just like the dad. เกรด 5 ก็จะป .5 ครับ Perfect attendance as well and เท่าที่ zero ผ่านมาถึง tardiness. เดือนธันวาคมก็ยังไม่เคยขาดเรียน She has never been absent. ไม่เคยขาดเรียนเลย She has never been absent because she's been taking transfer factor since grade 1. เธอไม่เคยขาดเรียนเลยเพราะเธอบริโภค transfer factor เป็นประจำทุกวันตั้งแต่ป .1 It doesn't mean that she doesn't get sick. Once in a while, she comes home with a little fever. ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่เคยป่วยนะครับบางทีเธอกลับมาจากโรงเรียนกลับมาถึงบ้านก็มีไข้นิดหน่อย So she would say, Dad, I have fever. So I gave her a little paracetamol with higher dosage of transfer factor for that day. นะครับผมก็บอกโอเคไม่เป็นไรมีไข้นิดหน่อยผมก็ให้พาราเซตามอลแล้วก็ให้ transfer factor ที่โดสเศษสูงหน่อย So she goes to bed and the following morning I ask her, J.A., are you okay? แล้วเธอก็เข้านอนวันรุ่งขึ้นผมถามว่าลูกเป็นไงบ้าง She said, I'm okay, I don't have fever. So she goes back to school. เธอก็บอกว่าอาการปกติ That's why she has perfect attendance. นั่นก็คือสาเหตุที่ทำไมเธอถึงไม่เคยขาดเรียน So this is a study about secretory IgA. นี่ก็เป็น secretary IgA นะครับ Secretory IgA is found mainly in our saliva. secretary IgA นี่จะพบได้ก็ในน้ำลายของเรา Sometimes you eat using your fingers. บางทีเราหยิบอาหารด้วยมือนะครับที่อาจจะไม่ And สะ if อา your ด fingers is dirty, bacteria can get in through your mouth. แล้วถ้ามือเราไม่สะอาดนะบางทีแบคทีเรียมันก็จะเข้าไปสู่ผ่านปากเรา So the main protection of our saliva has antibody on it. นะครับน้ำลายของเราก็จะมีแอนติบอดีอยู่ในนั้น So this is a study of 24 patients who took transfer factor, trifactor, and Uvida. นี่ก็เป็นการศึกษาระหว่างคนที่ 24 คนที่บริโภค transfer factor trifactor Riovida เป็นเวลา 2 สัปดาห์ And weekly salivary collection for determination of secretory IgA was done. แล้วก็มีการเก็บตัวอย่างของน้ำลายเพื่อที่จะตรวจวัดหา IgA The result? ผลก็คือว่า Blue one is before transfer factor and the red one is after 5 weeks of transfer factor. สีน้ำเงินก็คือก่อนบริโภค transfer factor และสีแดงก็คือหลังจากบริโภค transfer factor Before
and after. นี่คือค่าวัดก่อนและหลัง There was 73% increase in secretory IgA after 5 weeks. SIGA เพิ่มขึ้น 73% หลังจาก 5 สัปดาห์ Before, ก่อน after. และหลัง Result was statistically significant increase in secretory IgA in as little as 2 weeks, 95%, and after 5 weeks, 100%. นะครับผลสถิติพบว่าภายใน 2 สัปดาห์เนี่ยผู้ที่เข้าร่วมการทดลองใน95%ปรากฏว่ามี IgA เพิ่มขึ้นในน้ำลาย แต่หลังจาก 5 สัปดาห์ทุกตัวอย่างทุกคนมีปริมาณ IgA เพิ่มขึ้นในน้ำลายครับ Because of this study, I made it the basis that if you want to try transfer factor for the first time, ถ้าจากการศึกษานี้นะครับผมก็ถือเป็นแบบกฎอ้างอิงเลยว่าถ้าคุณต้องการที่บริโภค transfer factor เป็นครั้งแรก minimum trial period should be 5 weeks. การทดลองใช้ครั้งแรกอย่างน้อยควรจะต้อง 5 สัปดาห์ Because I believe at 5 weeks, all patients should have increased transfer factor and effectivity. นะครับเพราะผมเชื่อว่าหลังจาก 5 สัปดาห์เนี่ยผู้ป่วยทุกคนเนี่ยปริมาณของภูมิคุ้มกันจะดีขึ้นแล้วก็จะทำ transfer factor อย่างสม่ำเสมอ After 5 weeks, I measure the clinical response. หลังจาก 5 สัปดาห์ผมก็จะวัดการตอบสนองทางคลินิก Meaning, if the tumor has downgraded, it has become smaller, the patient feels better, there's a feeling of well-being, patient is able to sleep, lesser pain. ผมจะดูว่าขนาดของเนื้อร้ายเนี่ยมันเล็กลงไหมผู้ป่วยมีรู้สึกว่ามีอาการดีขึ้นไหมมีความเจ็บปวดน้อยลงไหม Those are clinical signs of improvement. นั่นเป็นสัญญาณทางคลินิกว่าอาการพวกเขาดีขึ้น 95 to 98 of my patients would say clinically improved. นะครับ95 ถึง98ของผู้ป่วยผมเนี่ยเราสามารถพูดได้เลยว่าในทางคลินิกเนี่ยพวกเขามีอาการดีขึ้น But very few, a few percentage wouldn't respond to this treatment. นะครับแต่มีจำนวนน้อยมากนะครับที่ไม่ได้ตอบสนองกับการปฏิบัติรักษาแบบนี้ So I prudently tell them to stop transfer factor. It might not be for them. นะครับผมก็บอกให้เขาเลิกทาน transfer factor เพราะอาจจะไม่เหมาะกับเขาก็ได้ I have to be honest to tell them that the transfer factor might not be for you. It's also unethical to tell them to continue something which is not effective for them. นะครับผมก็จำเป็นต้องบอกเขานะครับว่า transfer factor มันอาจจะไม่เหมาะกับเขามันอาจจะใช้งานไม่ได้ผลกับเขาเพราะมันจะผิดจรรยาบรรณนิดหน่อยถ้าเราเห็นว่ามันไม่ได้ผลเราจะยืนยันให้เขาต้องใช้มันต่อไป But mind you, 95 to 98% of my patients are happy patients because transfer factor works for them. นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าผู้ป่วยผม 95-98% ของผู้ป่วยผมทั้งหมดเป็นผู้ป่วยที่มีความสุขกับการที่อาการของเขาดีขึ้น Okay, NK cell. Do you know what's NK cell? NK cell เซลล์เพชฌฆาตรู้จักไหมครับ What is NK cell again? NK cell คืออะไรนะครับ Very good. Natural killers are you are listening, sir. นั่งฟัง This is done by up to 11 years on 3,624 patients over 40 years old. นี่เป็นการศึกษาที่ใช้เวลาถึง 11 ปีระหว่างผู้ใหญ่ที่ 3,600 กว่าคนที่อายุเกิน 40 ปี Result high natural killer cell activity. The risk of cancer is low. And if you have low natural killer cell activity, the risk of cancer is high. ถ้า NK cell มีกิจกรรมมากๆในความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งก็จะต่ำแล้วถ้า NK cell มี activity ต่ำโอกาสความเสี่ยงของมะเร็งก็จะสูงขึ้น Ladies and gentlemen, this is the reason why a lot of people have cancer now because a lot of people have low NK cell activity. นี่ครับนี่ก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมปัจจุบันคนถึงมีเป็นมะเร็งกันมากมายเพราะปัจจุบันนี้คนจำนวนมากมี NK cell activity หรือมี NK cell พวกเขาเนี่ยมีความตื่นตัวค่อนข้างน้อย Who wants to have high NK cell activity here? ใครอยากจะให้ NK cell เซลล์เพชฌฆาตตื่นตัวสูงขึ้นกว่านี้ครับ Those who do not raise their hand will become my patient. คนที่ไม่ได้ยกมือมีโอกาสที่เป็นคนไข้ผมในอนาคต So I'll teach you how to have high NK cell activity. เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการที่คุณจะทำให้มันมีNK cell มันตื่นตัวมากขึ้น So percentage increase in NK cell activity. If you take the transfer factor advance, this is our advance, it will increase it by 283%. This is the plus, 437%, and interleukin 389%. นะครับนี่คือเปอร์เซ็นต์ของการเพิ่มขึ้นของNK cell activity นะครับถ้าเราใช้ transfer factor advance ฝาสีฟ้าเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น 283%และถ้าทาน plus นะครับมันจะเพิ่มไป 437%
นี่คืออินเทอร์ลีคิน 2 นะครับนี่เป็นยาที่บริษัทยาจ่ายให้มันจะเพิ่ม 389% Interleukin 2 is the injectable transfer factor that I told you coming from the white blood cell. It will cost $100 per vial daily injection. นะครับอินเทอร์ลีคิน 2 นี่มันมีราคาประมาณหลอดละ$100นะครับซึ่งต้องเป็น NK เซลล์ที่สกัดออกมาจากเลือดเป็น transfer factor ที่สกัดออกมาจากเลือดซึ่งต้องฉีดทุกวันหลอดละ$100 This is a study by the JANA test result, Journal of American Nutraceutical Association. นี่ก็เป็นการทดสอบของจาน่านะครับวารสารของ Nutraceutical ของสหรัฐอเมริกา This is done for 7 years using 198 products. นี่ก็เป็นการศึกษาที่ใช้เวลา 7 ปีกับผลิตภัณฑ์198 ตัว Here's the top 8 products. Remember noni juice? นี่ก็คือ1 ใน 8 อันดับแรกนะครับจำน้ำลูกยอได้ไหม Look at their activity, only ครับ 15%. ความตื่นตัวแค่ 15% Other products beyond compare, nothing even reaches 100%. ตัวอื่นๆก็แทบเทียบกันไม่ได้เลยไม่มีตัวไหนถึง 100% But look at our transfer factor advance, 283%. แต่ดู transfer factor advance หน่อยครับฝาสีฟ้า 283% Plus 437%. plus 437% Well, these are just figures. Do you think that would transfer or translate into effectivity? นะครับนั่นก็เป็นแค่ตัวเลขมันจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นไหม Here's a study by a Russian in the Russian Academy of Medical Sciences by Dr. Kishilevsky. นี่ก็เป็นการทำการศึกษาเพิ่มเติมของรัสเซียนะครับโดยดร. Kishilevsky He made a study on the anti-tumor and cytotoxic activity of the natural killer cells. เขาได้ทำการศึกษาในการต่อต้านเซลล์มะเร็งของ natural killer cell So what he did was place natural killer cell, 60,000 natural killer cells in each of the tumor wells. สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเอาเซลล์เพชฌฆาตใส่เข้าไปในหลอดทดลองนี้ 60,000 เซลล์ต่อหลอด Then he added the additives, regular transfer factor in each of these different wells. นะครับเขาก็จะเอา transfer factor ใส่เข้าไปในแต่ละหลอดเนี่ยสูตรต่างๆการตั้งการสูตรดั้งเดิมสูตร advanced plus แล้วก็อินทูลิคินด้วย After each additive is added, he added the tumor cells, 30,000 leukemia cells in each of the different tumor wells. หลังจากผลิตภัณฑ์เหล่านั้นสูบใส่เข้าไปในหลอดแล้วเขาก็จะเติมเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวเข้าไปประมาณ 30,000 เซลล์ในแต่ละหลอด Incubate this for 48 hours and measure how many of these tumor cells are killed. เอาไปเพาะไว้ 48 ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะมาดูว่าปริมาณของลูคีเมียเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยปริมาณเท่าไหร่ที่ถูกฆ่าตายไป So after 48 hours, here's the result. หลังจาก 48 ชั่วโมงนะครับผลลัพธ์เป็นอย่างนี้ครับ Percentage cancer cells killed. เปอร์เซ็นต์ของเซลล์มะเร็งที่ถูกกำจัดทิ้ง Our advance kills almost 69% of the tumors. Advance ของเรากำจัดทิ้งไปได้ 69% But look at the plus, it kills 97% of the cancer cells after 48 hours of incubation. นะครับ Transfer Factor Plus สามารถกำจัดทิ้งไปได้ถึง 97% หลังจากบ่มเพาะไว้ที่ The injectable interleukin, which is quite expensive, only kills 88%. Interleukin 2 แบบฉีดนะครับที่ค่อนข้างแพงก็ฆ่ากำจัดได้แค่ 88% So our plus is even more effective than the injectable, which is more expensive. Plus ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงกว่าแบบฉีด Interleukin 2 อีกทั้งที่มันแพงกว่า Because of this very effective study by the Russian, it's now a Russian law. If you're admitted in a Russian hospital, you'll be given transfer factor plus. เพราะผลการศึกษาของแพทย์ชาวรัสเซียเนี่ยดังนั้นในรัสเซียเขาถึงอนุญาตให้ใช้ถ้าคุณป่วยเป็นมะเร็งเข้าไปในโรงพยาบาลที่รัสเซียเขาจะจ่าย transfer factor plus ให้คุณ Do you think you would like also this to happen in Bangkok? คุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นในกรุงเทพได้มันจะดีไหม If this happens in Bangkok, you'll be out of business, all of you, because only doctors can prescribe transfer factor. ถ้าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ในกรุงเทพพวกเราก็ไม่มีทางทำมาหากินเพราะว่าเขาต้องให้หมอเป็นคนสั่งจ่ายเท่านั้น So it's a good thing you have 4 life here because you can distribute transfer factor. But in Russia, it's now only doctors who can prescribe transfer factor there. ในรัสเซียเนี่ยมีแต่หมอเท่านั้นนะครับที่จะจ่าย transfer factor ให้ได้โชคดีที่นี่เรา4 life แล้วหมอไม่ได้สั่งจ่าย transfer factor เพราะฉะนั้นมีแต่พวกเราเท่านั้นแหละครับที่จะสามารถจำหน่าย transfer factor ให้ผู้ป่วยได้ I'll share with you the evidence base of transfer factor. How effective transfer factor is.
เดี๋ยวเราจะแบ่งปันให้ฟังถึงหลักฐานการพิสูจน์ประสิทธิภาพของ transfer factor We doctors do not just simply make our prescription of transfer factor. I have to make sure that it is effective based on medical science facts. ในฐานะแพทย์เนี่ยเราไม่สามารถอยู่ๆก็จ่ายอะไรให้ผู้ป่วยได้ในการที่จะตัดสินใจจ่ายอะไรให้ผู้ป่วยบริโภคเนี่ยเราจะต้องมีหลักฐานที่ยืนยันทางการแพทย์ว่ามันได้ผล A lot of your neighbors, friends will tell you transfer factor is very effective. เพื่อนฝูงคุณคนที่คุณรู้จักหลายๆคนก็จะเล่าให้คุณฟังว่า transfer factor มันใช้แล้วได้ผลยังไง So do you think there are contraindications or anybody that should not be given transfer factor? มันมีคำบ่งชี้อะไรไหมครับที่ว่ามีใครที่ไม่ควรจะได้รับ transfer factor Sir, do you believe that there's anybody who should not be given transfer factor? คุณคิดว่ามีใครไหมครับที่ไม่ควรบริโภค transfer factor No. Doctors would believe that patients should not be given transfer factor. นะครับหมอเองก็เชื่อว่าผู้ป่วยก็ควรจะได้รับ transfer factor Because if all patients are given transfer factor, we will have no more patients. หมอไม่อยากจ่าย transfer factor เท่าไหร่แล้วครับเพราะถ้าจ่ายไปไม่มีผู้ป่วยหมอก็ไม่มีผู้ป่วยไม่รู้จะหากินกัน I'm just kidding though. พูดเล่น So the contraindication for giving transfer factor are organ transplantation. นะครับคนที่ไม่ควรบริโภค transfer factor คือคนที่ไปเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ Example, kidney transplantation. พวกที่ไปเปลี่ยนไตมา The kidney comes from another patient. ไตมันมาจากคนอื่น So the recipient patient who received the kidney will be given immunosuppressive drug by the transplant surgeon. เพราะฉะนั้นผู้รับอวัยวะที่บริจาคมาเนี่ยเขาก็จะได้รับการจ่ายยาที่ยาต้านภูมิยากดภูมิเอาไว้เพื่อไม่ให้มันปฏิเสธอวัยวะที่ได้รับมาใหม่ The doctor intentionally gave immunosuppressive drug to suppress the immune system so that the immune system will not recognize that the kidney is foreign. นะครับหมอตั้งใจที่จะให้ยากดภูมิเลยเพื่อที่จะรับภูมิคุ้มกันในร่างกายจะได้มันปฏิเสธอวัยวะใหม่ที่ได้รับจากคนอื่น But mind you, these organ transplant patients are very prone to infection because they are taking immunosuppressive drugs. แต่ผู้ป่วยที่เปลี่ยนอวัยวะมาเนี่ยจะมีความอ่อนไหวต่อการติดเชื้ออะไรต่างๆได้มากเพราะเขากินยากดภูมิเข้าไปเชื้อต่างๆก็จะทำอันตรายเขามากขึ้น And here you are knowing that this patient is very prone to infection, so you give transfer factor to this patient. แล้วเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าโอ้โหผู้ป่วยคนนี้เนี่ยติดเชื้อได้ง่ายแล้วเราก็เลยหวังดีให้เขาทาน transfer factor And the patient who believe in you took transfer factor. ผู้ป่วยคนนี้ก็เชื่อคุณแล้วก็ทาน transfer factor เข้าไป And the immune system gets activated and know that the kidney is foreign and rejected the kidney. ระบบภูมิคุ้มกันก็ตื่นตัวขึ้นมาแล้วรู้ว่าเฮ้ยไอ้ไตนี่มันไม่ใช่ของกูนี่หว่าแล้วมันก็ปฏิเสธไอ้ไตนี้ And whose fault is it? นะครับแล้วเป็นความผิดของใคร So don't give them to organ transplantation. เพราะฉะนั้นก่อนจะจ่ายให้ใครถามเขาก่อนนะครับว่าเปลี่ยนถ่ายอวัยวะมาก่อนหรือเปล่าอย่าจ่ายให้ผู้ที่เปลี่ยนถ่ายอวัยวะมา First study is transfer factor as immunotherapy for TB patient. นะครับ study แรกก็เป็นการทำแบบภูมิคุ้มกันบำบัดสำหรับผู้ป่วยที่เป็นวัณโรค We know for a fact that Dr. Sherwood Lawrence's first patient was a TB patient. เรารู้ในข้อเท็จจริงว่าผู้ป่วยคนแรกของดรลอเรนซ์คือผู้ป่วยวัณโรค TB patients are usually very immunosuppressive. They have very poor immune system, very young and very old. ผู้ป่วยวัณโรคเนี่ยปกติแล้วจะเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำมาก So according to Dr. Fabre, you give this to TB patient, they improve. ๆนะครับดรฟาเบรได้จ่าย transfer factor ให้ผู้ป่วยวัณโรคแล้วอาการเขาดีขึ้น Next, we have measles. นี่ก็เป็นโรคอะไรนะฮะหัดMeasles, yeah, it's caused by a virus. Just recently in the Philippines, we have measles outbreak. There are many small babies who died from measles in the Philippines just recently. เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีเด็กเล็กๆในฟิลิปปินส์เนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคหัดเยอะมาก According to Fergotti et al., it's effective for complicated measles patients. นะครับฟรากอนก็เอา transfer factor จ่ายให้ผู้ป่วยที่ Is dengue also very prevalent here in Bangkok? ไข้เลือดออก yes I got one last week Oh, in the Philippines, it's very prevalent, especially during the rainy season. ไข้เลือดออกนี่ก็เป็นกันมากนะครับปีที่แล้วผมก็เข้าโรงพยาบาลไป4 วันด้วยไข้เลือดออกที่ฟิลิปปินส์ก็เป็นกันมากเช่นกัน So the vector is a mosquito, and the mosquito will bite you carrying the dengue virus. นะครับเชื้อมันก็อยู่ในยุงลายนี่นะครับแล้วเมื่อยุงกัดเรามันก็จะส่งไว
ไวรัสต่อให้เรา The first symptom of dengue is usually lowering down of your platelet count. นะครับอาการแรกๆเห็นได้ชัดของคนเป็นไข้เลือดออกคือเกล็ดเลือดจะลดต่ำลง So if you have patients who has dengue and the platelet starts to go down, please give them transfer factor plus and the platelet would start to increase. นะครับถ้าคุณมีผู้ป่วยที่พบว่ามีผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออกเนี่ยเริ่มให้ transfer factor plus แล้วเกล็ดเลือดก็จะเพิ่มสูง Transfer factor is very effective against viruses. นะครับ transfer factor ได้ทำงานในการสู้กับไวรัสได้อย่างได้ผล The number one killer is not cancer. นะครับฆาตกรหมายเลขหนึ่งไม่ใช่มะเร็ง It's cardiovascular disease. มันคือโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจครับ Heart attack for short. นะครับโรคพวกหัวใจวายอะไรต่าง Just one heart attack and you're dying. ๆหัวใจวายครั้งเดียวคุณอาจจะตายเลย The cause of heart attack is actually infection of the arteries which can lead to heart attack. นะครับการสาเหตุของโรคหัวใจหรือหัวใจวายนี่มันก็เป็นการอักเสบของหลอดเลือด And the common cause of infection are these 6 microbes: cytomegalovirus, hepatitis A, herpes simplex virus 1 and 2, chlamydia pneumoniae, and H. pylori. นี่ก็เชื้อเหล่านี้นะครับไซโตเมกาโลไวรัส hepatitis A และ herpes simplex virus 1 กับ 2 chlamydia pneumoniae แล้วก็ไพโรไรนี่คือเชื้อที่ทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือด If you take transfer factor, you prevent this infection, you prevent the infection of the arteries, you prevent heart attack. นะครับถ้าเราทาน transfer factor เข้าไปเราจะป้องกันการติดเชื้อโรคเหล่านี้และก็ป้องกันการอักเสบของหลอดเลือด Next is dementia. อีกอันนึงก็คือโรคความจำเสื่อมโรคสมองเสื่อม Dementia meaning you forget a lot. dementia ก็คือเป็นโรคที่เราเริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้ Even worse, you have Alzheimer's disease. ที่แย่กว่านั้นก็คือเป็นอัลไซเมอร์ Do you know what's the cause? รู้ไหมครับว่าต้นเหตุมันมาจากอะไร Infection may be the key initiating factor in the pathogenesis of neurodegenerative disease. นะครับการอักเสบเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราทำให้สภาพสมองเส้นประสาทมันเสื่อมเป็นโรคที่เกิดจากการเสื่อมของเส้น Once again, if you take transfer factor, you prevent infection, you prevent the neurodegenerative disease which may cause dementia. ถ้าเราทาน transfer factor เข้าไปภูมิคุ้มกันเราสูงขึ้นเลยก็ป้องกันการอักเสบการติดเชื้อแล้วก็จะทำให้การเสื่อมของระบบประสาทเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น Do you want to get bedridden by stroke? นะครับอยากจะเป็นแบบอัมพาตอัมพฤกษ์นะครับลุกขยับเคลื่อนไหวไม่ได้ Stroke is caused by inflammation of the central nervous system which can lead to stroke and you become a vegetable lying in bed forever. นะครับการที่เราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการอักเสบของระบบประสาทส่วนกลางที่ทำให้เราไม่สามารถเรามีอาการของการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ Likewise, if you take transfer factor, you prevent inflammation of the CNS central nervous system and you prevent stroke. ถ้าเราทาน transfer factor เข้าไปเราก็จะป้องกันการอักเสบของระบบประสาทส่วนกลางแล้วก็ป้องกันการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้ Once again, rheumatoid arthritis. rheumatoid arthritis นะครับเป็นโรคข้อเสื่อม rheumatoid นี่นะครับ Is rheumatoid arthritis a disease of the young or a disease of the old? rheumatoid arthritis rheumatoid นี่เป็นโรคของคนหนุ่มหรือคนแก่คนหนุ่มสาวหรือคนแก่ครับ Old, but I tell you, this is juvenile. ผมบอกเลยนะค Juvenile รับ meaning 10, 11 years old. เดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นกับเด็กด้วยเด็ก10 ขวบ 11 ขวบก็เป็นกันแล้ว Do you believe there's such a thing, 10, 11 years old having rheumatoid arthritis? เชื่อไหมครับว่าเด็ก10 ขวบ 11 ขวบเดี๋ยวนี้เป็นโรคข้ออักเสบเป็นรูมาตอยด์ Yes, there's an experience here. นะครับ Young patient with arthritis. ผู้ป่วยอายุน้อยๆที่มีปัญหา arthritis The reason for that is that his own body will create an antibody against the joint. That's autoimmune disease. สาเหตุก็คือระบบภูมิคุ้มกันของตัวเขาเองเนี่ยจะเข้าไปโจมตีข้อของเขาและเป็นโรคที่ autoimmune disease. But if you take transfer factor, especially transfer factor advanced trifactor, the middle suppressor segment will educate the body not to produce antibody against the joint. นะครับถ้าคุณบริโภค transfer factor โดยเฉพาะ transfer factor ขวดฝาสีฟ้า advanced นะครับมันจะเข้าไปให้ความรู้ของกับ suppressor segment ส่วนตรงกลางเนี่ยเพื่อจะบอกว่าให้ภูมิคุ้มกันอย่าเข้าไปทำร้ายข้อเหล่านั้น So, rheumatoid arthritis in this very young patient will be gone. นะครับ rheumatoid arthritis ปัญหาโรคข้อเสื่อมข้ออักเสบกับผู้ป่วยอายุน้อยๆนี่ก็จะ What other autoimmune diseases do you know? แล้วโรคภูมิแพ้อื่นๆที่ autoimmune disease อื่นๆที่คุณรู้จักมีอะไรบ้าง Systemic lupus erythematosus. That's SLE นะครับ If you have
acute attack, you have butterfly rashes in the face, ถ้าคุณมีปัญหามากๆนั้นน่าจะเป็นแบบผีเสื้อขึ้นมาเลยนะครับแดง and you increase your ANA or autoimmune antibodies, ๆแล้วคุณก็จะมีแอนตี้อิมมูนแอนติบอดีมันก็ไม่ต้องจุด please take transfer factor, trifactor, แล้วก็ลองบริโภค transfer factor trifactor ดู and even psoriasis. It's very ugly looking skin lesions. psoriasis นี่ก็อะไรนะงูสวัสดิ์ใช่ไหมตัวสะเก็ดเงินใช่ไหมสะเก็ดเงิน Patient taking this will have cure. ผู้ป่วยที่บริโภคแอดวานซ์สารสีฟ้านะครับก็จะมีอาการดีขึ้นสะเก็ดเงิน What is female cystitis? อะไรครับ female cystitis นี่คืออะไรครับ For short, it is UTI or urinary tract infection. แล้วก็เป็นการติดเชื้อที่ท่อระบบปัสสาวะ It affects the ladies most of the time. มันมีปัญหากับคุณสุภาพสตรีซะส่วนใหญ่ You start to have urinary tract infection and you take the antibiotic in capsule form. นะครับเวลามีปัญหาท่อทางเดินปัสสาวะอักเสบนี่ก็จะมีการต้องใช้ยา It becomes recurrent and you become injectable form. แล้วก็พอมันเป็นบ่อยๆก็ต้องกินยาแบบฉีดและใช้ยาแบบฉีดนะ My wife is an obstetrician gynecologist, นะครับภรรยาผมนี่เป็นสูตินรีแพทย์ and she said her secret in treating recurrent UTI is just by adding transfer factor. เคล็ดลับของเธอในการรักษาโรคเหล่านี้ก็คือใช้เพิ่ม transfer factor เข้าไปในยา And the patient never came back anymore. แล้วผู้ป่วยก็ไม่กลับมาอีก But because of this happy patient, she refers more patients because go to clinic at time, they're very good. นะครับเพราะว่ามันได้ผลกับผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยเหล่านี้ก็แนะนำเพื่อนๆให้มาหาคุณหมอตันสิครับคลินิกนี้ให้ยาจ่ายยาแล้วได้ผล Have you ever had sore throat? เคยเจ็บคอไหมครับ Sore throat is dangerous. That's streptococcal infection. It can affect your heart. It becomes rheumatic heart disease. It affects your kidney. It becomes glomerulonephritis. นะครับการเจ็บคอนี่มันเป็นสาเหตุที่อาจจะไปทำไปมีปัญหาต่อโรคหัวใจและไตของคุณในอนาคตได้ This is a streptococcus bacteria now going into your throat. นี่ก็คือ Streptococcus bacteria ที่ตอนนี้เข้าไปในลำคอของเรา It has the tiny hairs which we call M protein. นี่ครับก็มีตัวขนาดเล็กๆที่เราเรียก M protein M protein are recognized as foreign into our body, M protein นี่เป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปสู่ร่างกายของเรา and it is usually filtered out in the lymphatic system. It goes to the lymph nodes in the neck. แล้วมันก็จะเข้าไปสู่ร่างกายแล้วเข้าไปสู่ต่อมน้ำเหลืองที่คอ That's why when you have tonsillar infection, your lymph node gets enlarged. เวลาที่เราเป็นทอนซิลอักเสบเนี่ยต่อมน้ำเหลืองของเราก็จะบวม So the M protein now goes into the lymphatic system. It is filtered out in the lymphatic system. M protein มันก็จะเข้าไปในระบบต่อมน้ำเหลืองก็จะถูกกรองโดยระบบต่อมน้ำเหลือง And here are the B cells within your lymph node. นี่ก็เป็น B cell อยู่ในต่อมน้ำเหลืองเรา In the surface of the B cell are the receptor, and it can recognize the M protein from the streptococcus. โดยบนผิวของ B cell นี่ก็จะมีเซลล์ที่สามารถรู้ว่าอะไรนี่เป็นสิ่งแปลกปลอม They get hold of that M protein and send signal within the cell. มันก็จะคว้าตัวเอาไว้แล้วก็ส่งสัญญาณไปให้เซลล์อื่นรับรู้ The signal will tell the white blood cell or the B cell to reproduce more. สัญญาณนี้ก็จะบอกให้เซลล์เม็ดเลือดขาวแล้วก็ B cell เนี่ยผลิตขึ้นมามากขึ้นอีก So the B cell will go to the center of the lymph node and they will proliferate in that area. B cell ก็จะไปที่ตรงส่วนกลางของต่อมน้ำเหลืองแล้วเขาก็เริ่มขยายตัวจากตรงนั้น After they have cloned themselves into a certain amount, they will now produce the antibody against the M protein. นะครับหลังจากที่ได้แตกตัวออกมามากพอมันก็จะเริ่มที่จะสร้างสิ่งออกมาต่อต้านกับ M protein. Here comes the antibody of the M protein against the Streptococcus bacteria. นี่ก็เป็นแอนติบอดีที่เอาไปจัดการกับ M protein. So the M protein will attach themselves into the Streptococcus bacteria to be tagged as foreign. นะครับ M protein ก็จะเอาตัวเข้าไปติดอยู่กับ Streptococcus bacteria แล้วก็เริ่มโจมตี So if they are tagged as something foreign, now macrophages will go near the Streptococcus bacteria and eat the bacteria. เมื่อมันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่แมคโครฟาจก็จะเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้แล้วก็เขมือบสิ่งแปลกปลอมลงไปซะ That is how you get well from your sore throat. นั่นก็คือว่าอาการเจ็บคอของเรามันดีขึ้นเพราะ So transfer factor works well, telling the macrophage to kill those Streptococcus bacteria. transfer factor มันมีหน้าที่บอกแมคโครฟาจให้เข้าไปทำหน้าที่เขมือบไอ้เซลล์แปลกปลอม So who has hepatitis here? มีใครเป็นโรค
ตับไวรัสตับบ้างครับ Especially hepatitis B, it's โด dangerous. ยเฉพาะ hepatitis B เนี่ยอะไร Because once you get hepatitis B, after 15 years, you have 30% chance of having liver cancer. หลังจากที่คุณมีติดเชื้อไวรัส hepatitis B 15 ปีผ่านไปคุณมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งตับ Once you have liver cancer, after 6 months, you're 6 feet below the ground. หลังจากเป็นมะเร็งตับภายใน 6 เดือนเนี่ยตอนนี้เราก็จะได้ไปกินเกี๊ยวอีกันเพราะว่าตายเป็นตัวนึง After, that's true. Dr. Roda tells us that it is effective in treating chronic active hepatitis patients. ดรโรด้าทำการศึกษาพบว่า transfer factor มันได้ผลในการบำบัดรักษาการติดเชื้อไวรัส hepatitis B. If you go through the Medline abstract, there are many studies on transfer factor. ถ้าคุณเข้าไปในเว็บไซต์นะครับหา Medline abstract มันจะมีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับ transfer factor. Worth mentioning is AIDS. ที่น่าพูดถึงก็คือเรื่องของโรคเอดส์ It is what you call acquired immune deficiency syndrome caused by the virus HIV, human immunodeficiency virus. เอดส์ก็คือ acquired immunodeficiency syndrome ที่เกิดมาจาก human immunity virus. World Health Organization mentions that there are 1 million patients of AIDS in Thailand. นะครับองค์การอนามัยโลกบอกว่าในประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคเอดส์อยู่ประมาณ 1 ล้านคนผู้ติดเชื้อเอดส์ Just imagine if you only recruit this AIDS patient to take transfer factor, you'll be the #1 in the world. นะครับเพียงคุณออกไปแนะนำให้พวกคนเหล่านี้เป็นลูกค้าคุณจะกลายเป็นผู้จำหน่ายโฟร์ไลท์อันดับ 1ของโลกทันที I'll show you this study. เดี๋ยวจะให้ดูการศึกษาอันหนึ่ง HIV protocol. นะครับนี่คือวิธีการที่เราดูแลผู้ป่วย HIV 25 HIV patients, 20 are males, 5 are females, were taking transfer factor 2 capsules for 7 days. ผู้ป่วย HIV 25 คนเป็นผู้ชายที่ 20 ผู้หญิงที่5บริโภค transfer factor plus วันละ 2 แคปซูลเป็นเวลา 7 วัน And the control group, 10 HIV patients, took cyclophoram, which is the treatment for HIV, 8 doses for 14 days. นะครับ control group ก็ผู้ป่วย HIV 10 คนที่ทานไซโคลโฟรอม The result, ผลก็คือ the patient who took 2 capsules of transfer factor for 7 days resulted in substantial improvement in immune indices, increased lymphocyte, increased T helper cells, increased cytotoxic T cells, increased immunoglobulins, and increased cytokines. ผู้ป่วยที่ได้รับ transfer factor 2 แคปซูลเป็นเวลา 7 วันมีผลในการเพิ่มขึ้นของดัชนีระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นทั้ง 5 ตัวนะครับ lymphocyte helper T cell cytotoxic T cell immunoglobulin และ cytokine. So nowadays, PWA, people with AIDS no longer die with AIDS. นะครับปัจจุบันนี้ผู้ป่วยโรคเอดส์ไม่เสียชีวิตด้วยโรคเอดส์อีกแล้ว We have very good drugs for HIV plus our best immune booster in the world. เรามียาที่ช่วยเหลือผู้ป่วย HIV ได้อย่างดีและมี immune booster ที่ดีที่สุดในโลกนั่นคือ transfer factor. So now you have added target clients for transfer factor plus. ตอนนี้ก็มีเป้าหมายลูกค้าใหม่สำหรับ transfer factor plus อีกแล้วนะครับ Malignancy. malignancy นะครับพวกนี้ก็เป็นการ It means cancer. cancer อะไร Dr. Pisa made a lot of study on malignancy. ดร.พิชาก็ทำการศึกษาเกี่ยวกับเนื้องอกเนื้อ Lung cancer, มะเร็งปอด osteosarcoma is cancer of the bones. นะครับมะเร็งที่กระดูก Melanoma is cancer of the bone. ก็เมลานอมานี่ก็เป็นพวกมะเร็งที่เกิดที่ไฝที่ผิวหนังนะครับ It usually affects Caucasians. แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกับคนผิวขาว Do you know how to diagnose melanoma? How your mole become cancerous? Do you know how to detect them? รู้ไหมครับว่าเราจะตรวจสอบยังไงว่าไอ้ไฝไอ้เม็ดขี้แมงวันต่างๆเนี่ยมันจะเป็นมะ I'll เร็ง teach เมื่อไหร่ you how. เดี๋ยวจะสอนว่าให้ดูยังไง Usually your mole is a perfect round, perfect circle, right? ปกติไฝเราเนี่ยจะเป็นลักษณะกลมๆใช่ไหมกลม Well, A for asymmetry. You divide them into a perfect left and right symmetry. ๆนะครับถ้าเป็นไฝเนี่ย A ก็คือว่าต้องมี2 ข้างเท่ากันอีกเส้นผ่านตรงกลาง2 ข้างคือต้องเหมือนกัน Now look at this. Is this symmetrical? อันนี้ Left สม and มาตร right? ไหมครับ2 ข้าง This is not symmetrical. B for borders. ไม่สมมาตรนะครับ B ก็คือ border ก็คือชายขอบมัน Look at the border. Is it perfectly round? It's ครับ irregular. ชายขอบมันไม่เป็นเส้นตรงมันเป็นกลมๆอันนี้ไม่กลมใช่ไหมครับ
C for color. Look at the color. It's dark here. It's light here. It's not equal in color. สีก็คือสีมันต้องสม่ำเสมออันนี้สีไม่สม่ำเสมอไม่เท่ากัน D for diameter. If it grows beyond 6 millimeter, it might be melanoma. ดีก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางถ้ามันมีขนาดมากกว่า6มิลลิเมตรมันอาจจะเป็นมะเร็ง Let me show you other forms of melanoma. เดี๋ยวจะให้ดูมะเร็งผิวหนังต่าง This is especially typical among Filipinos. ๆนี่ก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นกับคนฟิลิปปินส์มากมาย Mole in the sole of the foot. เริ่มมีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นที่ฝ่าเท้า After a few months, there's already lymph node in the inguinal area. นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีปัญหากับ After a few months, it goes to the brain and kills the patient. หลังจากนั้นไม่กี่เดือนมันก็ลามไปที่สมองแล้วก็ฆ่า Melanoma is very aggressive. นะครับเมลานมาหรือเซลล์มะเร็งผิวหนังเนี่ยมันค่อนข้างจะโหด But I have a patient on transfer factor. After 2 years, she's still alive. ผมมีผู้ป่วยที่ผมว่าให้เธอบริโภคทรานสเฟอร์2 ปีที่ผ่านมาเธอยังมีชีวิตอยู่เลย I will be amazed at my patient because I would expect them sometimes to be dead after 6 months. บางทีผมก็ได้รับเรื่องประหลาดใจจากผู้ป่วยผมเพราะว่าบางคนนี่ผมก็คาดว่าเขาจะเสียชีวิตภายใน6 เดือน Then after a year, she comes back to me. I would say, "Are you still alive?" หลังจากปีหนึ่งผ่านไปเดินกลับมาผมก็ต้องถามให้แน่ใจบอกยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเนี่ย Yes, they're very alive and kicking with just transfer factor. ยังมีชีวิตอยู่สุขภาพดีขึ้น They may have the tumor within, but transfer factor or the policeman who keeps the tumor ไอ้เนื้อ intact. เนื้องอกเนื้อร้ายมันอาจจะยังอยู่ในร่างกายเขาแต่ transfer factor มันจะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเข้าไปควบคุมให้มันไม่สามารถทำร้าย Any tumor that goes to the bloodstream is usually killed by the natural killer cell. เซลล์มะเร็งที่มันลุกล้ำเข้าไปในระบบกระแสเลือดเนี่ยมันจะถูกกำจัดโดย natural killer cell หรือเซลล์ตัวฆ่า So if you have high natural killer cell activity, it will kill the cells that might have escaped the bloodstream and go to the metastasis. So natural killer cell prevents metastasis. เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีการตื่นตัวของเซลล์เพชฌฆาตสูงเนี่ยมันจะสามารถกำจัดเซลล์มะเร็งที่เล็ดลอดผ่านเข้าไปในระบบกระแสเลือดซึ่งมันจะปิดกั้นกระบวนการเมตาสเตซิสของเซลล์มะเร็งให้ไปสู่อวัยวะอื่นๆในร่างกายได้ Here's a video of a dendritic cell killing a melanoma or cancer of the mole. นะครับนี่ก็เป็นวิดีโอของ dendritic cell ที่เข้าไปจัดการกับเซลล์มะเร็งกระดูก This is the dendritic cell. This is melanoma. It's being eaten up by the dendritic cell. นี่ก็คือ dendritic cell นะครับกำลังเขมือบเซลล์เมลานอมาอยู่ And of course, cervical cancer. Do you know that there's already a vaccine against cervical cancer? ตอนนี้มันก็มีวัคซีนที่ช่วยป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับ Ladies and gentlemen, please have yourselves, men and women, be vaccinated against cervical cancer because you can prevent cervical cancer 70 to 80% of the time. ท่านสุภาพสตรีนะครับผมแนะนำให้ไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกซะคุณสามารถป้องกันมันได้ 70-80% Even prostatic cancer. My dad died from prostate cancer 6 years ago. แม้กระทั่งมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับคุณพ่อของคุณหมอเองก็เสียชีวิตจากมะเร็งต่อมลูกหมาก But I've only known transfer factor for 5 years. Had I not given transfer factor, probably my dad would still be alive. ผมเพิ่งรู้จัก transfer factor มา 5 ปีเองถ้ารู้จักก่อนนั้นพ่อผมอาจจะยังอยู่ Please continue transfer factor. That would keep you alive. นะครับบริโภค transfer factor ต่อไปครับมันจะทำให้คุณมีชีวิตต่อ You know what's the number one carcinogen for lung cancer? คุณรู้ไหมว่าสารก่อมะเร็งอันดับ1ของมะเร็งปอดคืออะไร Yes, you are correct. คือบุหรี่ครับ In the Philippines, it's only in our city, Davao City, that there is no smoking everywhere. นะครับในฟิลิปปินส์ตอนนี้มีที่ดาวาวเท่านั้นที่ไม่มีพื้นที่สูบบุหรี่ Yes, in Davao City, it's 1 hour and a half south of Manila. ดาวาวซิตี้นี่ประมาณชั่วโมงครึ่งทางใต้ของกรุง Our mayor is very strict. No smoking everywhere. นายกเทศมนตรีห้ามสูบบุหรี่ในทุกที่ในเมือง And you don't believe me. We don't have fireworks even at Christmas. คุณไม่เชื่อผมเลยว่าแม้กระทั่งช่วงคริสต์มาสเนี่ยการจุดพลุก็ยังไม่ให้จุด And recently the mayor said there is speed limit within the city. นะครับตอนนี้ในเมืองนี่ก็มี speed limit ด้วยจำกัดความเร็ว Everybody's driving at 30 kilometers per hour. ทุกคนขับรถด้วยความเร็วที่30กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วกว่ากรุงเทพอีกนะ Yes, that's true. We're just like driving like a funeral car, very slow. ขับรถขนศพนะครับช้าๆไปแต่กรุงเทพนี่เรารถไม่ค่อยเร็ว
If there's a fun run, people running is even faster than us. นะครับเวลาคนออกไปเดินวิ่งเนี่ยมันอาจจะเร็วกว่าขับรถอีก But it's a very nice city. If you have a chance, please visit Davao City. แต่เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับที่มีโอกาสไปเที่ยวเรา And even head and neck cancer นะครับมะเร็งที่ศีรษะที่คอ is goiter very common here. นะครับโรคคอหันงอกตอนนี้ยังมีเป็นกันบ้างไหมมีน้อย very little Very little. Probably it's in your genetic. Filipinos very common. They say it's due to lack of iodine. นะครับคนฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นกันมากเพราะว่าขาดไอโอดีน But I don't believe it. Iodine comes from seafood. We have lots of seafood in the ฟิลิป Philippines. ปินส์นี่ล้อมรอบไปด้วยทะเลมีเกาะ 3,000 เกาะมันจะขาดไอโอดีนไปได้ยังไง I believe it's probably autoimmune in our country. ผมคิดว่ามันเกิดจากปัญหาโรคอัลโตอิมมูนมากกว่า But if you leave that behind, just like the lady who swallowed an egg, แต่ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้เหมือนคนที่กลืนไข่เอาไว้เนี่ย you leave it behind, there's a daughter tumor in the head. ถ้าทิ้งเอาไว้มันก็จะมีการเกิดขึ้นของเนื้องอกที่ It's better to grow another one so that we can feed him out. มันจะให้ดีให้มันงอกไปอีกข้างจะได้สมมาตร I'm just kidding. พูดได้ This is study conducted by doctors on stage 4 cancer patients. นี่ก็เป็นการศึกษาที่แพทย์ได้ดำเนินการกับผู้ป่วยมะเร็งขั้นที่ What do you mean by stage 4 หมายความว่าไงครับผู้ป่วยมะเร็งขั้นที่ 4? Almost มันก็เกิดขั้นที่ 5 และส่วน 7 วัน On the average, they have 3 months to 6 months to live. ส่วนใหญ่จะมีเวลาเหลือประมาณ 3-6 เดือนเท่านั้นเองชีวิต But I, as doctor, I never tell them how long they have to live. I am not God to tell them when their life is out. ในฐานะแพทย์เนี่ยผมไม่บอกพวกเขาหรอกครับว่าเขาเหลือเวลาจะมีชีวิตอยู่ But ได้ according to study, it is 3 months to 6 months when you're in stage 4. นะครับตามข้อสถิติที่เก็บมาเนี่ยคุณมีเวลา 3-6 เดือนถ้าคุณขั้นที่ 4 แล้ว But doctor gave them transfer factor plus. แต่แพทย์ก็จะจ่าย transfer factor plus ให้ Result. ผลก็คือ After 6 months, meaning everybody should have died after 6 months, 16 out of 20 were still living. 80% were still living after 6 months. หลังจาก 6 เดือนเราพบว่า 16 จาก 20 คนหรือ180 ของผู้ป่วยที่เข้าสู่กระบวนการทดสอบเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ Ladies and gentlemen, this is a secret why my stage 4 cancer patients live longer. นี่ก็คือเคล็ดลับว่าทำไมผู้ป่วยมะเร็งขั้นที่ 4 ของผมยังมีชีวิตอยู่ได้ยืนยาวกว่า It doesn't mean that if you take transfer factor, you will live forever. มันไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณใช้ transfer factor คุณจะมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์นะครับ Everybody dies. ทุกคนก็ต้องตายวันใดวันหนึ่ง But with transfer factor on stage 4 cancer patients, they live longer with a better quality of life. แต่ถ้าผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งและบริโภค transfer factor เนี่ยชีวิตเขาจะยืดยาวขึ้นและคุณภาพชีวิตเขาก็จะดีขึ้น Anybody with diabetes here? มีใครเป็นเบาหวานไหมครับในนี้ Yes, you're very prone to infection. นะครับเพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานเนี่ยจะมีการติดเชื้อได้ง่าย And if you have infection of the leg, you'll have chop, chop, chop. ถ้าคุณมีการติดเชื้อมีแผลที่เรื้อรังที่ขาเนี่ยก็จะถูกตัดออกไปทีละ The treatment here is transfer factor plus for the infection. สิ่งที่เราให้ก็คือ transfer factor plus เพื่อป้องกันการติดเชื้อ And do you know that we have a targeted product? It might not be available in Thailand. In the Philippines, we have glucose, but you can order it in the internet. So I give glucose plus transfer factor plus for my diabetic patients. เรามีผลิตภัณฑ์ที่จำเพาะเจาะจงสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานคือกลูโคสซึ่งเมืองไทยยังไม่มานะครับต้องถามทางบริษัทว่าจะมาเมื่อไหร่แต่สำหรับเขาเองในฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็จะจ่ายกลูโคสให้ผู้ป่วย So after 3 weeks, these patients' foot lesion got healed. นะครับหลังจาก3 สัปดาห์แผลเรื้อรังเนี่ยมันก็เริ่มที่จะหายดีขึ้น Is our hot water ready? นะครับหัวใจเราพร้อมไหมน้ำร้อนพร้อมหรือยังครับ Lord, just checking. Well, Boiling. I want a boiling. Do you know this magic already? เคยเห็นการทดลองนี้หรือยังครับ Okay. So bioFI is our essential fatty acid. นะครับ BioEFA ก็คือเป็น essential fatty acid Essential fatty acid meaning your body needs this oil, but your body cannot produce it. So you have to get it from external sources. นะครับ essential fatty acid หมายความว่าร่างกายเราต้องการมันแต่ว่ามันผลิตเองไม่ได้เราต้องการจากแหล่งภายนอกเราต้องหามาจากแหล่งภายนอก Can I use my cup instead? ก่อนใช้ถ้วยทดแทนได้ไหม
นี่อะไรพูด This is full. Okay, this might be good enough. So, the good fat are sources coming from fish, such as salmon. ไขมันดีนี่นะครับมาจากแหล่งอย่างเช่นปลาเนื้อปลา Who's fond of burgers and French ใคร fries? เป็นแฟนๆของการกินเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายนั่น These are the non-essential fat that you take in นี่เป็นไขมันที่ไม่จำเป็นที่เราบริโภคเข้าไป because these are saturated fat. เรียกว่าเป็นไขมันอิ่มตัวนะครับ And what is bad if you take this one? แล้วถ้าคุณทานที่นี่จะไม่ดีอย่างไรเลยนะ Butter, cookies, and cakes. นะครับเนยคุกกี้กับเค้ก These are the harmful or the trans fat. นี่ก็คือไขมันที่เป็นอันตรายในสิ่งที่เราเรียกว่า trans fat So the sources of fat in our bioFA comes from the fish oil, salmon, because it contains omega-3 EPA. นะครับไขมันจำเป็นของเรานี่มันมาจากแหล่งที่เป็นปลาอย่างเช่นโอเมก้า 3 Second source is the borage oil coming from the star flower. Look at the flower, it looks like a star, giving us the omega-6 แหล่ง GLA. ที่ 2 คือ borage oil นะครับได้โอเมก้า 6 กับ Next is the flaxseed oil with omega-3, 6, 9. นะครับอีกอันนึงก็คือ flaxseed นะครับมีทั้งโอเมก้า 3 6 และ 9 And of course, the sunflower oil giving us CLA. น้ำมันดอกทานตะวันก็ให้ CLA กับเรา The function of this, it gives diabetics better and improved vision. นะครับสิ่งที่มันมีผลกับเราก็คือทำให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมีสายตาดีขึ้น If you're diabetic, you would experience peripheral neuropathy, which is numbness in your hands and feet. นะครับถ้าเราเป็นคนเป็นเบาหวานเนี่ยมันก็ชาตามปลายมือปลายเท้า Please take bio-EFA because it improves peripheral neuropathy. ก็ทานไบโอเอฟเอซะมันจะช่วยให้การชาปลายมือปลายเท้าเรา It also decreases uncontrolled cell growth in cancer. มันจะช่วยลดการเติบโตอย่างไร้การควบคุมของเซลล์อย่างเช่นมะเร็ง And it slows the aging process of your skin. So you have beautiful skin. มันช่วยชะลอความชราของผิวของเรา It also inhibits the bacteria H. pylori, gastric ulcers. นะครับมันก็ช่วยยับยั้ง H. pylori กับ gastric cancer So it is anti-inflammatory for blood clotting and for fertility in males. ต้านการอักเสบนะครับสลายริ่มเลือดแล้วก็ช่วยเพิ่มความสามารถในการ It reverses and prevents obesity, reduces the craving for fat and fatty foods, increases thermogenesis. มันช่วยและป้องกันการโรคอ้วนนะครับแล้วก็ลดความอยากอาหารและอาหารที่เต็มไปด้วยไขมัน And of course, it lowers cholesterol and triglyceride. แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ How do you think it can lower the cholesterol and triglyceride, the fat within our body? คุณคิดว่ามันจะลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ไขมันที่อยู่ในร่างกายเราอย่างไร So I usually give this demo. เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตในเรื่องนี้ให้ดู So if you want to demonstrate, always use ถ้า hot ต้องการจะสา water. ธิตนะครับใช้น้ำร้อนๆเลย And then you cut off the แล้วก็ capsule เอา from แคปซูล bioFA. EFA นะครับแคปซูลแล้วบีบลงไปในน้ำร้อนนะครับจะเห็นได้ว่าถ้วยโฟมเนี่ยละลายอะไร If it melts the styrofoam, how much more it can melt the cholesterol and triglyceride in your body? ถ้ามันสามารถละลายโฟมได้มันจะละลายไขมันและคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไร I ด์ได้ told you if you use hot water in less than 10 seconds, it melts away the fat. นะครับถ้าเราใช้น้ำร้อนเนี่ยในเวลาไม่ถึง10 นาทีมันจะละลายไขมันออกไปจนสิ้น It takes longer if you use the cold water. ถ้าใช้น้ำเย็นมันจะใช้เวลานานกว่านี้ไหม So remember, bio-EFA melts away the fat within your body. ดังนั้นอย่าลืมนะครับ BioFA ช่วยละลายไขมันที่อยู่ในร่างกาย
That's the best product we have. แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี So again, another rare disease, ulcerative colitis or Crohn's disease, the oral manifestation. นี่ก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งครับโรคโครนดิซีสเกิดที่บริเวณปาก And imagine just after 1 month, she's now beautiful. ในเวลาเพียง1 เดือนนะครับจากแผลที่น่ากลัวอย่างนั้นตอนนี้เป็นเด็กที่น่ารักมาก1 เดือนเท่านั้นเอง Ulcerative colitis or Crohn's disease is an autoimmune disease. โครนดิซีสหรือ ulcerative colitis เนี่ยมันเป็น autoimmune disease นะครับ And again, infection of the hand. นะครับการติดเชื้อที่มือ If left untreated, chop, chop, chop. ถ้าเราไม่ได้มีการรักษาเนี่ยก็จะต้องตัดนิ้วเรา And in just 1.5 months, healed. ภายใน1 เดือนครึ่งนี้ก็ได้รับการรักษาจนหายดี Who has chicken pox here? Who had chicken pox บ้าง here? ใครเคยเป็นบ้าง You had chicken. Oh, many of you. Do you have chicken pox the second time around? เรามีเป็นที่ถูกวิสัยครั้งที่2ไหม Only once. เป็นครั้งเดียวนะ The second time you will be attacked by the cousin, which is herpes zoster or shingles. นะครับครั้งที่2นี่เราก็จะเจอแบบญาติพี่น้องกันมันคือชิงก็คือพวก It's caused by the virus and it usually affects one dermatome. It's very painful. นะครับก็ไอ้พวกนี้มันก็เป็นมาจากเชื้อไวรัสนะครับค่อนข้างจะเจ็บปวดพอสมควร In just 4 days, she's healed. ในเพียง4 วันเท่านั้นหลังจากทำนี้เธอหาย Again, severe infection after transfer factor cured. หลังจากได้ทำโซแฟกเตอร์แผลก็หายดี Again, before and และ after. หลังนะครับ I have patients who are in ICU. ผมมีผู้ป่วยที่อยู่ในห้อง ICU Do you have patients or friends who have been admitted in ICU? เรามีผู้ป่วยหรือมีเพื่อนที่อยู่ในห้อง ICU ไม่เคยเข้า Very expensive, แพงระย especially if you're in respirator, ำนะครับถ้าเราต้องมีเครื่องช่วยหายใจด้วย respirator machine. นะครับมีเครื่องช่วยหายใจต่างๆเนี่ย Plus, there's a tube in the nose มี for ท่อ you. สอดเข้าไปในจมูกช่วยหายใจ Plus, several doctors taking care of your แล้ว patients. ก็หมอแต่ละคนก็เดินมาพยักหน้าทีละ500 That's true, right? But my patient, after referred to me, I just gave transfer factor high dose after 3 days out of ICU. นะครับผู้ป่วยผมเนี่ยหลังจากที่ได้รับการแนะนำให้ผมแนะนำให้ทาน transfer factor 3-4 วันก็ออกจากห้อง ICU But did you give to also administer the medicine that the doctor in the hospital? Good. Okay, the secret is, what if your doctor doesn't believe in transfer factor? How are you going to give transfer factor to your patients เคล็ดลับก็ if คื the อว่า doctor doesn't believe in transfer factor at all? คุณจะให้ transfer factor กับญาติคุณผู้ป่วยคุณเพื่อนของคุณยังไง ถ้าหมอที่โรงพยาบาลไม่เชื่อในผลลัพธ์ของ transfer factor Good thing if your doctor is Dr. Tan who will prescribe it to your patients. โชคดีถ้าคุณหมอของคุณคือดร.ตันคนจะเป็นคนกลางให้เอง But a lot of doctors without experience in transfer factor wouldn't prescribe it. แต่หมอจำนวนมากที่ไม่มีประสบการณ์กับ transfer factor จะไม่ยอมจ่าย I'll teach you a secret how you can administer transfer factor to these ICU patient in which your doctor doesn't believe in transfer factor. เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการว่าเราจะให้ transfer factor กับผู้ป่วยเหล่านี้ยังไงในเมื่อหมอของเขาไม่เชื่อใน transfer factor I'll tell you later. เดี๋ยวผมบอก Keep you in suspense. ให้คุณรอสักนิดหนึ่ง You want it now or later? อยากได้ตอนนี้เลยไหมครับ Coffee break. coffee break Coffee break. In a while, I'm about to finish. เดี๋ยวเกือบจบแล้วเกือบจบแล้ว Is there a side effect for transfer factor? มีผลข้างเคียงกับการใช้ transfer factor ไหมครับ Anybody experiencing side effect of transfer factor? ใครเคยเจอปัญหาผลข้างเคียงจากการใช้ transfer factor ไหม If you drink milk, is there transfer factor? มันมีดื่ม Is there side effect? ดื่มนมทั่วไปมันมี transfer factor มีผล There is no side effect for transfer factor, ไม่มีผลข้างเคียงของ transfer but there factor is a reaction. แต่มันมีปฏิกิริยา That is what you call Herxheimer reaction, feeling worse before feeling better. นั่นก็คือเราเรียกว่า Herxheimer reaction ก็คือรู้สึกแย่ก่อนที่จะรู้สึกดีขึ้น The other names are JHR, Herxheimer reaction, Hertz reaction, Hertz detox reaction, Dive syndrome, and the layman term is healing crisis. นะครับมันมีชื่อเรียกหลายๆอย่างด้วยกันแต่คนที่ชื่อที่เรามักจะเป็นที่รู้จักคือ healing crisis
Transfer factor is not a drug, not a vitamin, not a mineral. It's a protein molecule called information. นะครับ transfer factor ไม่ใช่ยาไม่ใช่สมุนไพรไม่ใช่ต้านอนุมูลอิสระมันเป็นแค่โปรตีนโมเลกุลที่มีโค้ดหน่วยความจำ Once you take it, it activates the immune cells, especially the natural killer cells. พอเราบริโภคเข้าไปมันก็จะเข้าไปกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะยิ่งเซลล์เพชฌฆาต And the natural killer cells, once activated, they are just like the Pac-Man, killing all the bacteria, fungi, and even cancer cells. นะครับเซลล์เพชฌฆาตเมื่อมันได้รับการกระตุ้นแล้วมันก็เหมือนตัวเขมือบในแพ็กแมนก็จะกินพวกแบคทีเรียพวกเชื้อไวรัสและพวกเชื้อราต่างๆที่อยู่ในร่างกาย So once these pathogens are dead, bacteria, fungi, virus, and even cancer cells, they release an endotoxin overwhelming within your body. เมื่อแบคทีเรียเชื้อราต่างๆเนี่ยมันใกล้จะตายในสิ่งที่มันทำก็คือมันคายพิษออกมาที่มันเข้าไปสู่ร่างกายของเรา And the toxin, which are not excreted out of your body, becomes the reaction. นะครับแล้วก็พิษต่างๆที่หลุดออกมาจากตัวไวรัสเหล่านี้ที่มันไม่ได้ถูกปล่อยออกจากร่างกายมันก็ทำให้ร่างกายมีปฏิกิริยากับพิษเหล่านี้ The reaction is short term, from days to weeks, the toxification reaction of the body. นะครับปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นก็เป็นระยะสั้นๆนะครับไม่กี่วันหรือบางทีไม่กี่สัปดาห์มันเป็นการล้างพิษในร่างกาย These are flu-like symptoms: headache, joint, body pains, and sore throat, general body malaise, sweating, chills, and nausea. มีอาการคล้ายๆเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับมีปวดศีรษะมีการปวดตามข้อมีปวดตามร่างกายเจ็บคอบ้างแล้วก็มีอาการเหงื่อออกมีอาการหนาวสั่นมีอาการวิงเวียน A reaction doesn't mean that it is not effective. As a matter of fact, it's the opposite. It's healing is taking place. การที่มีปฏิกิริยาเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าการทำงาน transfactor ไม่ได้ผลตรงกันข้ามครับมันหมายความว่าการทำงานมันกำลังได้ผลอยู่เลยล่ะ I like it better when there's a reaction because that means your immune system is working. ผมชอบมากกว่านะครับที่จะเห็นว่ามันมีปฏิกิริยาเพราะมันเป็นสัญญาณบ่งชี้ให้ผมรู้ว่าระบบภูมิคุ้มกันของเรากำลังทำงาน Once again, Herxheimer reaction is the immune system reaction to the endotoxins that are released when large amounts of the pathogen are killed. นะครับระบบการปฏิกิริยาระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยนะครับก็คือการเป็นปฏิกิริยาต่อเอนโดท็อกซินที่มันถูกปล่อยออกมาเมื่อพาโทเจนจำนวนมากๆถูกกำจัดทิ้งในร่างกาย So the body does not eliminate the toxin quickly enough, thereby worsening symptoms does not mean you are not healed, but it's the opposite. Healing is taking place. ร่างกายเราบางทีไม่สามารถกำจัดไอสารพิษพิษที่ออกมาจากการตายของเชื้อเหล่านี้แทนที่จะเป็นการที่มันใช้ไม่ได้ผลแต่ตรงกันข้ามครับการรักษาการฟื้นฟูของร่างกายมันกำลังเกิดขึ้นมันกำลังเกิดขึ้น 5 years ago, I was a skeptic. I don't believe this will work, so I don't mind this at all. นะครับ5 ปีที่แล้วผมเองก็เป็นคนที่ไม่เชื่อเหมือนกันว่ามันจะได้ผล But here comes a 4Life distributor to my office who's always, every day in my clinic, want to recruit me. นะครับวันหนึ่งก็มีผู้จำหน่ายโฟร์ไลฟ์ที่มาหาผมที่คลินิกทุกวันพยายามที่จะไปสมัครผมไม่ได้เป็นทุกวันเลยนะครับ So I tell that person, well, medical representatives give sample for us to try on. Why don't you give me a sample? So he gave me 1 bottle. ผมก็บอกเขาว่านี่จริงๆแล้วเวลาดีเทลยาเข้ามาเนี่ยนะเขาจะเอาตัวอย่างทิ้งไว้สักขวดนึงถ้าคุณอยากผมลองทำไมไม่ทิ้งตัวอย่างให้ผมสักขวดล่ะ Actually, I just get the bottle in order to get rid of him so that he goes away. แล้วผมก็รับขวดนั้นไว้วางเอาไว้เพื่อที่จะใส่หัวไปพ้นผมเอง I don't have intention of using it on my patients. ผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้ผู้ป่วยผมไปใช้เลย So I left that bottle in one of the lockers for almost 3 months. ผมก็เอาขวดนั้นเก็บไว้ในตู้แห่งหนึ่งในออฟฟิศผมในคลินิกผมเป็นเวลาสัก3 เดือน Until this patient came to me. จนกระทั่งผู้ป่วยรายนี้มาหาผม This is the mastectomy scar. She has a breast cancer, so I operated on her. This is the breast cancer mastectomy scar. นี่ก็เป็นแผลเป็นของการผ่าตัดเอามะเร็งที่เต้านมออก After surgery, she had 6 cycles of chemotherapy, หลังจากการผ่าตัดเนี่ยเธอรับคีโมเทอราปีไปอีก6 ครั้ง costing $1,200 every cycle for 6 cycles. นะครับทุกๆครั้งนี่ก็ประมาณ 1,200 เหรียญทุกๆครั้งประมาณ 30,000 กว่า After chemotherapy, she had radiotherapy. หลังจากทำคีโมไปแล้วก็ไปทำรังสีบำบัดอีก After radiotherapy, she was maintained on a capsule, หลังจากรังสีบำบัดแล้วก็เธอก็ได้รับแคปซูลต่อ which cost almost $12 every day for the past 2 years.
ซึ่งมีค่าใช้จ่ายประมาณวันละ10 เหรียญ300 บาททุกวันเป็นเวลา2 ปี So she had a lot of expenses already. เธอมีค่าใช้จ่ายมามหาศาลทุกวัน But in spite of the very good surgery from the good surgeon, แต่ถึงแม้ว่าจะมีการผ่าตัดผ่านพ้นไปอย่างดีจากแพทย์ที่ดี in spite of the very expensive chemotherapy and radiotherapy, she had recurrence. These are nodules coming from of her chest. Well, I did a biopsy of one of these. It turned out to be invasive ductal carcinoma. ถึงแม้จะหลังจากการผ่าตัดทำเคมีบำบัดทำรังสีบำบัดและกินยาไปแล้วมะเร็งก็กลับมาอีก Why do you think she had recurrence? เราคิดว่าทำไมล่ะครับเธอถึงมีการกลับมาเป็นมะเร็ง Because she had low NK cell activity. นั่นก็เพราะว่า NK cell เธอมีค่อนข้างต่ำ After her good treatment, the remaining cancer cells grew back. นะครับหลังจากทำการบำบัดไปทั้งหมดแล้วเนี่ยเซลล์มะเร็งของเธอก็เติบโตกลับมาขึ้นมาใหม่ Because there was no natural killer cell to guard against the body. เพราะไม่มีเซลล์เพชฌฆาตที่จะเข้ามาคุ้มครองเธอ So what will I do with this patient? แล้วผมทำยังไงกับคนผู้ป่วยคนรายนี้ครับ Surgery is out of the question. I cannot remove the whole chest wall. นะครับการทำผ่าตัดก็ทำไม่ได้แล้วไปเอาส่วนของทรวงอกที่เหลือออกก็ไม่ได้ She cannot have radiotherapy the second time around. เธอไม่สามารถทำการมีการผ่านรังสีบำบัดครั้งที่2ได้แล้ว I recommended a more expensive chemotherapy, $3,000 per session. นะครับผมก็แนะนำให้เธอทำเคมีบำบัดอีกซึ่งแพงขึ้นไปอีกนะครับครั้งละประมาณ90,000 She cried because she doesn't have that money anymore. เธอร้องไห้เพราะเธอไม่มีเงินที่จะมารักษาตัวเองแล้ว So she said, I'd rather die, doctor. เธอก็บอกว่าดิฉันยอมตาย So I told her, before you die, why don't you take this sample that was given to me for whatever purpose it may serve? ผมก็บอกว่าก่อนที่คุณจะตายทำไมคุณไม่ลองใช้สินค้าตัวอย่างที่มีคนมาให้ผมนะครับ So I gave her the sample, one bottle of transfer factor plus, it was only given to me, so I gave her the whole bottle. นะครับในเมื่อขวดตัวอย่างขวดนี้เขาก็ให้ผมว่าฟรีผมก็บอกทำไมคุณไม่ลองใช้ทรานสเฟอร์มาผมให้เธอฟรี Dosage 5 capsules 3 times a day. นะครับวันครั้งละ5 เม็ดวันละ3 ครั้ง One bottle is how many capsules? 1 ขวดมีกี่เม็ดครับ90. So 5, that's 15 capsules a day. How many days? 15 แคปซูลต่อวันกี่วันครับ6 days 6 days. After 6 days, she called me a dog. Do you have another sample? I feel better with that. หลังจาก6 วันนี้เธอก็กลับมาคุณหมอมีตัวอย่างอีกไหมหมดแล้ว I said, I only have one bottle. Why don't you call the person who gave? I have the number, so I gave her the number of that person. ผมมีขวดเดียวนะครับทำไมคุณไม่โทรไปหาคนที่เอาตัวอย่างมาให้ผมก็เอาเบอร์ของผู้จำหน่ายคนนั้นให้เธอไป For sure, she was able to complete the 1-month trial that I gave. เอาให้สั้นเลยนะครับเธอสามารถทำการทดลอง1 เดือนจนจบได้ After 1 month, she came back to my clinic with matching tears. Oh, thank you, you gave me that. She gave me a hug. นะครับหลังจาก1 เดือนเธอกลับมาน้ำตานองหน้าเข้ามากอดผมขอบคุณมากคุณช่วยชีวิตผม Why? What happened? แล้วผมก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น Looking at the lesions, they were all dried up. นะครับแผลของเธอมันก็เริ่มแห้งเริ่มหาย Before and after. ก่อนและหลัง Because of this patient, I became a true believer of transfer factor. จากผู้ป่วยคนนี้ผมก็กลายเป็นผู้ที่เชื่อในการทำงานของการ So I give it all to my cancer patients. ผมก็จ่าย transfer factor ให้ผู้ป่วยมะเร็งทุกคนของผม Especially during chemotherapy. โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างที่ทำเคมีบำบัด One of the dreaded side effects of chemotherapy is your white blood cell goes down. That's why chemotherapy patients wear masks to protect themselves against infection. นะครับสำหรับคนที่อยู่ในระหว่างเคมีบำบัดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวจะต่ำมากเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในระหว่างเคมีบำบัดใส่หน้ากากเพื่อป้องกันการติดเชื้อ They're very afraid of infection because their white blood cell goes down during chemotherapy. พวกเขากลัวการติดเชื้อมากเพราะว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวจะตกมากในระหว่าง But my experience with transfer factor plus is that if they take transfer factor during chemotherapy, white blood cell is very stable. It doesn't go down. จากประสบการณ์ผมเนี่ยระหว่างที่เขาทำเคมีบำบัดเนี่ยแล้วก็ใช้ transfer factor ไปพร้อมกันเนี่ยระดับของเม็ดเลือดขาวมันจะคงที่ไม่มีการตก That is the good news I have experienced. นั่นก็คือข่าวดีที่ผมมีให้ครับ Dosage ปริมาณการบริโภคนั่นแหละ 1 capsule 3 times a day. วัน1 แคปซูลครับวันละ3 ครั้ง That's the regular dosage. 1 capsule 3 times a day.
นั่นก็คือปริมาณปกติ But if you get sick, you can increase it to 2 to 3 capsules depending on the severity. So 3 capsules 3 times a day if you get sick. นะครับถ้าคุณป่วยนี่คุณก็อาจจะเพิ่มเป็นครั้งละ2 เม็ดได้ But if your patient is in the ICU, or you have a large tumor, you want to downgrade 5 capsules 3 times a ครั day. บคุณต้องการให้เขาฟื้นตัวเร็วนี่ก็อาจจะใช้ถึง5 แคปซูลวันละ 3 ครั้ง So let's go back to the secret. Your patient in ICU, how are you going to give transfer factor high dose at that? เคล็ดลับของการให้ผู้ป่วยคุณได้บริโภคสารสเฟกเตอร์ถ้าอยู่ในห้อง ICU ทำยังไง So here you are, your patient in ICU with the respirator in the mouthpiece and the NGT in the nose piece. How are you going to convince your doctor to give 555 of transfer factor? ถ้าเรามีผู้ป่วยของเราที่อยู่ในห้อง ICU มีท่อมีอะไรสอดในไปหมดเราจะบอกคุณหมอยังไงว่าจะให้ผู้ป่วยมาทานสารสเฟกเตอร์ I'm a doctor, so I should know how to get around with the doctor. ผมก็เป็นหมอนะครับผมก็เลยรู้วิธีที่จะแบบหลอกล่อคุณหมอสักหน่อย Ask your doctor. ถามคุณหมอเขาสิครับว่า Doc, our patient is very fond of this milk. It's nutritious for my patient. Can we give this sort of small milk that we want to give? นะครับคุณหมอครับผู้ป่วยคนนี้ชอบน้ำนมแบบนี้มากเลยเพราะมันดีต่อสุขภาพเขาเราจะเอาน้ำนมนี้ให้เขาบริโภคได้ไหม So the doctor, knowing that milk is nutritious for the patient, they would say, okay, milk is no problem with me. You can put it through the NGT. นะครับหมอก็บอกว่าโอเคนมก็ไม่มีปัญหานะครับมันดีกับร่างกายเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถเอานมนี้ให้ได้ก็สามารถใส่ท่อเข้าไปในท่ออาหารได้ So in the morning, you bring a small amount of cup of milk and you open 5 capsules of transfer factor and mix it out with the milk. นะครับตอนเช้าคุณก็มาเอานมมาจำนวนหนึ่งแล้วก็เปิดแคปซูลสัก5 แคปซูลเอาผสมเข้าไปในนม So it's inserted into the NGT and the nurse will give it through the NGT. You give 1 dose in the morning and the afternoon you give another 5 capsules together with the milk and in the evening another dose. After 3 days, your patient should be out of ICU. นะครับคุณก็ให้ผสมเข้าไปในนมแล้วก็ให้ผ่านทางท่ออาหารนะครับวันละ3 มื้อเช้ากลางวันกลางคืนแล้วก็หลังจาก3 วันผู้ป่วยนี้น่าจะออกจากห้อง ICU ได้ So that's a secret you should know. แล้วก็เป็นความลับเคล็ดลับที่คุณควรจะต้องรู้เอาไว้ So we have the best product, the transfer factor plus. Do you know why it's called plus? คุณรู้ไหมครับ transfer factor plus ทำไมมันถึงชื่อ plus Plus because these are the plus, the additives which are the anti-cancer, anti-inflammatory agents. เพราะเราได้เพิ่มเติมส่วนประกอบอื่นๆเข้าไปที่มีตัวสารต้านมะเร็งส่วนตัวสารต้านการอักเสบต่าง It has synergistic action to our transfer factor. ๆมันทำงานควบคู่ไปกับ transfer factor ของเรา And then we have the real transfer factor advance. แล้วก็มี advance This is pure transfer factor without the other additives. นี่ก็เป็น transfer factor โดยที่ไม่มีสมุนไพรอื่นๆที่ใส่เข้าไป This is best for asthma, for allergy, and autoimmune diseases. โรคภูมิเพี้ยนเป็นแอสมาหอบหืดแล้วก็ภูมิแพ้ต่าง So transfer factor advance for seeking balance, downregulation, asthma, allergy, and autoimmune diseases. ๆนะครับปรับให้เข้าสู่สมดุลควบคุมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันเหมาะสำหรับพวกภูมิแพ้พวกหอบหืดพวกออโต้ Transfer factor plus for seeking stimulation, infection, and cancer. transfer factor plus นี่เมื่อเราต้องการที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันสำหรับพวกที่มีการติดเชื้อเป็นมะเร็งหรือเป็นการป้องกัน Then of course we have the best beverage in the world. และก็มีเครื่องดื่มที่ดีที่สุดในโลกครับ It's the best beverage in the world because it's the only beverage in the world with transfer factor and the best antioxidant in the world. นะครับสิ่งที่มันทำให้มันเป็นเครื่องดื่มที่ดีที่สุดเพราะเป็นเครื่องดื่มเดียวที่มี transfer factor และมี antioxidant ที่ดีที่สุดในโลกรวมกันอยู่ในขวดเดียว You know what's antioxidant? รู้ไหมครับสารต้านอนุมูลอิสระ Are you taking vitamins? ทานวิตามินไหมครับ Who's taking vitamins ใคร here? ยังทานวิตามินอยู่ Yeah, you're taking. Why do you take vitamins? ทำไมเราถึงทานวิตามิน You take vitamins for the antioxidant effect. เราทานวิตามินเพราะเราต้องการผลของการต้านอนุมูลอิสระ By the way, our Rio Vida contains the best antioxidant, which is acai berries. นะครับ transfer factor Rio Vita ของเรานี่มี acai berry It's only found in Brazil. พบเฉพาะในบราซิลเท่านั้น So you take antioxidant like your regular vitamin for the antioxidant effect. ถ
ถ้าเราทานแอนตี้ออกซิแดนต์เหมือนกับวิตามินเนี่ยเพื่อผลของการ Your cell metabolizes within your body, and at the same time, after metabolizing, it produces free charge radical, and this is poisonous to your body. เซลล์ของเรามีการเผาผลาญในร่างกายนะครับหลังจากการเผาผลาญก็จะปล่อยที่จะเป็น free charge radical ออกมา So you have to take antioxidant to counter the effect of the free charge radical. เราจะต้องบริโภคสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปเพื่อจัดการการอนุมูลอิสระที่มันเกิดขึ้นในร่างกายจากการเผาผลาญ So antioxidants guards against body against aging, and it is supportive to our immune system. มันป้องกันการแก่ก่อนวัยนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน But if you take a lot of fruits and vegetables, you don't need antioxidant. แต่ถ้าคุณบริโภคอาหารอย่างเช่นพวกผักและผลไม้เป็นประจำแล้วคุณอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องบริโภคสารต้านอนุมูลอิสระ So certain fruits and vegetables have certain powers to absorb the free charge radical. Some fruits, some vegetable absorbs more the free charge radical. ผักผลไม้บางอย่างนี่ก็มีคุณสมบัติในการดูดซับอนุมูลอิสระนะครับไม่เท่ากัน That is measured as ORAC value. นะครับมันก็จะวัดค่าโดยค่า ORAC ORAC stands for Oxygen Radical Absorbance Capacity. ORAC มันย่อมาจาก Oxygen Radical Absorbance Capacity So certain food absorbs more free charge radical within your body. ครับผลไม้บางประเภทนี่ก็จะสามารถดูดซึมซับได้มากกว่าประเภทอื่น So let's go to our acai berries. The ORAC value 102,700, the highest in the world. นะครับ100 กรัมอาซีเบอรี่จะสามารถดูดซับได้ประมาณ 1,2,700 Compare it with the other product. Have you heard of goji? โกจิ Yeah, in the Philippines, we also have a very good competitor of Ayurveda, goji juice. Look at their ORAC value, only 25,000. If you find goji juice effective, ours should be 4 times more effective. ถ้าคุณคิดว่าโกจิเบอรี่มันใช้ได้ผลเนี่ยของเราเนี่ยได้ผลกว่าเขา4 102,700. นะครับ2,500 กับแสน Look at noni juice, น้ำ only ลูกยอน้ำลูกยอ 1,506. แค่ 1,500 In the Philippines, we have another product which is very common, มังคุดคือมังคุด They also claim effectivity, but look at their ORAC value, only บางคนก็บอก 530. ว่าใช้ได้ผลเหมือนกันแต่ ORAC อยู่แค่ 530 Our product should be 200 times more effective. นะครับผลิตภัณฑ์ของเราได้ผลกว่าเขาถึง 200 เท่า So now presenting to you our new product in its new capsule form. As a matter of fact, it contains 25% more product inside each capsule. นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่มีตัวยาเพิ่มขึ้นถึง 25% ในทุกแคปซูล It now comes to you in the new bottling. ตอนนี้ This ก็ is มา the ใน new บรร bottle จุ that ภั you ณฑ์ will ใหม่ see. Sooner or later, this is the new product, Transfer Factor Plus. ในที่สุดแล้วนะครับเราก็ประเทศเราก็จะได้เปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่เช่นกัน With the same price, yet 25% more. ราคาเดิมแต่มี transfer factor เพิ่มขึ้น 25% I'd like to thank you all for your kind attention. ขอขอบคุณครับ